So I fomanuia I le whaafonga mai o le tātou tinu, le nei tāo mā lolo so I fomanuia, o le tautua le siu fonga o lau mua le wa matalia, le nei tāo le asolulu, a solua si fuma le whao le nei māsina yulai, I le tātou wholaunga o nei tau sanga duafe, lua se fulma le whao. Ai alo mai o le tātou mōmoi le tua le tātou sauni ngā lotu, whale ainga le nei tāo, taita ia le sunga I le whaafengainga, Reverend Anitaria Sau, o le Kalesia Nasareta, I Wainuia Mata, o le whailau tusi fo o le mafutanga whaitiau so whaatasi I Wellington. Usi maia le whaafonga. E lei titi le nganga o le whaafutai le atua, o te whaatalo whaatuai lo umalei fua mai sa moa I le nei tāo fau, ma lo lava le wholau manuia. E alo maia, te o tātou tāpua I whaatasi atu I le atua, I le suafa mamadu o le tamā, o le alo male nganga pa ia. I o vai, ia e whaafonga mai lo leo, o te vala au, ia e alofa mai, ma ia e tali mai ia te au, I o tātou te talo, nganga pa iae, o mātou wala au dia whāpitoa oe le nei tae ao, I o mātou langona I nā ile li ie le tāua ua fionga, ai mai se lau mafuta mai ia te I mātou, te whau uai le mea whai ngā ruenga le ali ie, le a whai mā la vaa o lau whina ngalo. Ia mai se fōi le whālongo longo a lau whanau, ina ia I ule nei tāpua inga, ua whamalo sia le mātou wola whale nganga, a ua whātupula ia fōi le mātou wola whātua tua ia te oe, o le te tālo lea ma le nganga whāftai, o na o Yesu mātou wole ma wala aua tuai nei, amene, ma amene, se o tātou vi atu I le atua I lona vi inga ua saunia. tus filifilia o filifilia nei tae le amaua mai ai se fe au fa malosi mo itatou e vangalia Ioane lom tau po valu alona fai upo tolus fulu angata mai le tolus fulu maleono e vangalia Ioane lom tau po valu fai upo tolus fulu e angata mai le tolus fulu maleono
fa'afoga maia e faitauina o afioga paia o le tatou ali'i ua fetalai atu ia i nei mea ona to'atele lea o e na talitonu iā te ia ona fetalai atu lea o iesu iā iutaia e ua talitonu iā te ia afai tou te tumau pea i la'u matāupu o uso'omoni outou e iloa fo'i outou le mea moni e tu'usa'oloto fo'i outou e le upu moni ona tali mai ai lea o i latou iā te ia o i matou nei o le whanau a Aperamo e le i whaia lava i matou mapolonga a se tasi e whapewhea ona e whai mai e tu'usa'oloto outou o tali atu Iesu iā te i latou e moni o te whai atu iā te outou o se whaia le angasala o le polonga lea le angasala o le polonga fo'i e le tu mau pe ia i le ainga a o le atali'i e tu mau pe lava ia o le nei pe a tu saoloto outou e le atali'i ona outou saoloto fa'amaoni ai lea o outou a manu ia mai le tua mo le faitauina o ana afioga paia mo i tatou lenei taeao e fai mai se autū e whaautū i ai o tatou mafaufauga fa'aleagaga e fa'aupuina lea fa'apea o fa'ailoga o le so'omoni o fa'ailoga o le so'omoni a marks of a true disciple o le ale me ta'ua o le so'o o le tangata lea ua whaupuina ua savali i tūlanga a ao Iesu o ua muli fo'i i awa onga a Iesu Keriso o le upula na o le so'o e ave le tangata ua whapeo na savali o na tūlanga a ao e muli fo'i i awa onga le tātou ali petalainga ia Iesu na te tufa iai ma le au iutaia po e foi ua talitonu i le tala lelei a Iesu Keriso. Le ala lea sa atoe whaamanatu atua Iesu le tāua o le avea maso. Ma Iesu o so moni o tau e a whai tau te tū mau i la upu. E tāua tere le afionga le atua po le upu a le atua. Le ango ina le whaabae leo le tātou ola whātua tua. Ma le ola talitonu atu iā te ia. Ma e lea ia se isi mea te tau ona whaavae ele talitonunga whaakewisiano. E iai fo inisi i tua inga, e iai fo ia la tautus tusinga. E ese mai le upu ane tua. A ia manino i tātou lau kewisiano ma lau whātua tua. E te tau ona whaavae lo tātou talitonunga. I le upu ane tua po le tuspa ia. O umo na tu ina mai a te tātou. Whailonga mua na lea sa tau mo whai Iesu e whai loa atu i la uitaia ia po so po e wata ua o so. Mai Iesu e ta tau o na tautu mau. Whailonga na i loa ai o so moni o tau pe a whai tau te tu mau ia upu. Ai upe torus fulmaltasi. If you abide in my words, Lono wingo na upu tu mau po le abide i le whaperetania. Lono wingo le tuao. O le tuao lono wingo ua e mau se mea. Ua e nofo mau se mea. A taita inga e peifo i ole mea lo e nofo ai. I lo maota po le ulawa. That is your dwelling. O inao lo e nofo ai po ua e mau salia ina. E le mawhai ona e to aru ese i jeisi lava mea. Ua vea na no foanga ma no foanga tu mau. Fa mai des fa punga fa perta yo remain no wingo le tu mau. Se si fa punga fa matala ile upu o le tu au o le abide no wingo to continue. Lo winga e fa wau pe lo no winga e le tasi se taimi e fa pe na e mau ai pe te tu mau ai. Ai o se mea e fa wau pe lo na fa tinoina. Lo winga na whaupunga Iesu i lea me ta ua o le tu mau ia upu.
mai le Ioane 5:5 o lo whapeo toi tautala tu ai fo Iesu, if you abide in me and my words abide in you. Lo inga le tasi se vaenga e lua i tu. Lo inga le ngata na tu mau tātou ia Iesu, ai tu mau foi o ia ia tātou. Pa mai la so se mea tau te ole mai ai. Whatever you ask in my name, and I will answer. Mai tā ua tele le tu mau leo le tangata i le upu. Langa le ai asa isi mea ma losi ai lo soifua. Mai e tu mau ai mwha wau pea lo wola taritonu i le atua. Na ilo le tu mau po le apai. Le foi na whamanino ai Iesu le tustusinga i le au nei o le vine moni au lo tamale ngā lua vine. A o tau o la la. O le ngā luenga la le la la e fai. Ia tu mau i le vine. Mai le ngā luenga na e tau na fai i tātou o la la. I le tau na tātou tu mau. Fa mai a tātou tu mau la. E fua mai pea. Le ngā luenga la na le upu a le atua. Fa mai na te teu i tātou i lana upu. A umala na teu i tātou ma tātou wha longo i lana upu. E te alu i le lotu i le afsa. Po le alawa le teimi e te whaita wina i le upu a le atua. Mai le upu a le atua. Te whatonu mai fo i le upu a le atua i ato oe. O le nāua mata ona teu lo o langa. Le nāua mata ona toe tapue lo o langa whale nganga. A whaina e sau ma se whawhita auri te le. O le tāua langa le upo le atua e whai tia. E ave se a foi ni o tātou vaivainga. E a whai tātou te tūmau. Whato a tupu la le ola ma le fua mai o le tangata ma wa aia nā fōringa o le so moni ina ua e tūmau ia te ia. Tā ua tele le relationship lea a tātou e whai. E te tāua na tātou tūmau i le upua le atua. Awane a vea tātou na tangata na le fia e whālongo. Ia ma whase sei na i tātou le te lo teini. Ai o tā ua na lua mafutanga o le tūmau le upua le atua. Ma e le whase sei na foi o e stangata. La Iesu wa unei o le ala upu moni, o le upu moni. O ia o le upu. Longa winga e te tau o le tātou tūmau le upu le nā. O le upu le nā ua liu tino tangata. Le whai mai sai la matanga, le lo kou sai le atua le lo kou, o le atua fo i le lo kou. Le ala ua liu tino tangata le nā upu. Ua mau fo o ia mai tātou. Ao le toi wha manatu le nā Iesu, whatua a vea o tau mo so moni. E a whai tau te tū mau. Tū mau i a te ia. Le ngata i lea, e loa o tau le mea moni. Nō inga o le iloa lea po le malama le knowing the truth. E mafua mai le nā iloa. Ina ua e tū mau. E leise tangata e tasi ase teimi e sau e whaalongo ai. Ona e maua atoa lea. O le winga ma le whina ngalo le atua. Whailonga no na lua na e te tau ona iloa ai le so moni. E iloa e oe le mea moni. No inga e te so i fua fo i le mea moni. Mai whawhitu na tau e Iesu, reference mai e Iesu, le tāua le truth, le mea moni lea. Le angwhai mai fo i Iesu le Ioane ngā pion tātou tala no ai, I am the way, the truth. E le ngata o ia o le awala, a o ia fo i le upu moni. Lo inga tāua tere la ia te tātou, lo tātou loa o le mea moni. I loa le whaoletanga, i loa le tātou whanau whawina, i loa le tātou wola whamangalo. O mea umaia, maaonga umaia le upumoni e whai ai tātou, e ma whai o na tātou sawa vadi ai. Ma na mwhai ngō fia ana i loa ngō fia le tangata o lai ola i le mea moni lona soifuanga i le aso ma le aso. Langa i te tau na atangia, e te tau na i loa, e te tau na vaaia, le tangata ua suia lona o langa, ua soifua i le mea moni, a e leo toe ola i se mea whale moni. Ma e le whawalea ina foi oe e tangata, ua tele talitonunga ua sara lau solo, tele maua wa onga, e ai foi ista tonunga la tau te whaunga ina na se vaenga o le tuspa ia,
ai le talitonu ato ele si vaenga le tuspaia le ai ele o le faaoletaga lenā ele o le tala lelei la lenā leaga o le tala lelei ato atoa le tala lelei mai a le fegaiga tuai e o le fegaiga fou e uiga lenā le faapuga o le taimi e te tumau ai o le mea tupu iā te oe o le a e iloa le mea moni fai mai la a e iloa le mea moni lenā o le mea lona tolu la iloa ai oe o le so moni o oe o le tagata saoloto o oe o le tagata saoloto e fai ana manaia lou ofu sei tulou e mafai ona lelei au laʻei le vaaiga fa le tagata ae te leo saoloto e leo iā te oe le saolotoga lea e ana leo latou fesili a iesu o matou o fanau a aperamo e leʻi faapologaina foʻi ia e seisi matou o e vaai mai o iai ni mea ua matou pologa ai po o loka foʻi o matou lima e leo fesili e leo talanoa iesu se pologa faaletino e vaai e mata a le pologa lea o le pologa e le agasala loiga la e fai ana tatou feoaʻi le lalolagi nei aoā ni mea lae tatou te toʻi lalo ai ma tatou faiaʻina ai ia o mea na lae faapologaina i tatou le telo taimi o oe o le tagata o se so'o e mulimuli a iesu e tatau ona ola i le ola o le saʻolotoga lenā ua faamagalo ai oe mai au agasala e te lē o toe pologa i le agasala e lē o toe fai atu le agasala iā te oe o le a le taimi e fai atu ai le agasala e tulaʻi fai na la te pologa i le agasala ua vai tagata faapena ua lē mafai ona suia o latou olaga ua faataugā e le agasala na feoaʻi fua lea a ua leai se ola ua leai se mea moni o toe soifua ai ua le o toe iai le upu a le atua e mafai ona atagia ai o i latou o tagata kerisiano po o so'o po i latou e ua mulimuli i aʻoaʻoga keriso a o le tāua ia o le mea lea laga fai mai a fa'asaʻoloto i tatou e le alo e saʻoloto fa'amaoni e lē pepelo upu ia le atua ua mafua ona tālē saʻoloto leaga tatou te leo fa'amaoni la i le tumau lea le ala foi la le mafua o le tālē iloa atoatoa le mea moni leaga e te leo fa'amaoni le tumau le apai lea ai o fa'atasi a mea ia tolu ona avea lea oe ma so'omoni o le saʻolotoga lenā e taun tatou ola ai saʻoloto mai le agasala o le tuā lea mai tatou o lau te alu le lotu e lei e leleaga lou agaʻi le lotu i le aso ma le aso ae lē suia e le lotu lou olaga e lē fa'asaʻolotoina fo'i oe seigoa se ekalesia ae pau a lea le mea te saʻoloto ai ua e maua iesu keriso i lou olaga pau lenā o le mea e saʻoloto ai oe fa'asaʻoloto ai oe mai le pologa fa'amamāina ai oe mai le agasala le a lava le tu'aiga agasala e leai se mea e lē mafaia e le mana o le toto a iesu pe afai e te tumau fa'amaoni i le upu a le atua mai aua nei fai outou ma me na le fa'alogologo fa'asesea iā e outou e le poi o tagata e fa'alogo le upu a le atua ua peia lae pa'ū le patua o le pato o se'i tulou ua peia o se mea masani na anu ae fa'ataunu'u sau o le olaga ale la sa ola e fia sefulu tausaga talu ai ae o le so'omoni e iloa ina ua aliali mai ua e tumau le upu le gata i lea ua e ola i le mea moni aua e ola fo'i o oe o le tagata saʻoloto la lenā le saʻolotoga o lou mafaufau saʻoloto o lou loto e leo toi ai ni mea e fa'alavelave i lou mafaufau leaga ua fa'asaʻolotoina oe e le alo o le atua e auala i le mana o le sa taulo keriso le ausoe o le feʻau lenā mo i tatou lenei taeao toe suʻesuʻe ifo toe vai ane toe liuliu se tofā afai e pologa toe fai i ai se faiga o le maua le avanoa tele pea ona ufai atu le telo taimi talitonuga fa'akerisiano e talitonu i le upu a le atua o le fa'avae lenā o le tatou ola fa'atuatua o le afioga a le atua e lē fa'avaeina i nisi mea o nisi fo'i tusitusiga ma nisi ā tusi e ese mai le tusi paia tasi a
le mea ua mai e le atua o lana upu lea fa mai e mavae le langi ma le lalolangi ae o'o a se'i ota e lē fa'apea mai maua ma e lē pasiloa le upu a le atua fa'amanuia tele le atua i fe'au magaluega o lenei aso ona o iesu amene se o tatou tatalo ia fo'i atu ā iā te oe le vi'iga ma le fa'afetai ua e toe manava mai le ali'ie auala ia ua fioga auā o lou agaga sa e tusia ai lenei tusi le ali'ie sa e o sofia ai ou tagata lea foi la ua matou lagona le manava mai le atua o lou agaga le atua e auala lau upu e toe fa'aloto teleina ai matou ma toe lu'i tauina ai e matou savaliga fa'atuatua e leo le tautū le ali'ia i talitonuga ae leai se suiga o matou olaga a ia maua le mafutaga ma oe ia moni lenā mafutaga le atua ma ia talitonu atoatoa o iai le mana iā te oe tamā e suia ai o matou olaga ma matou sa'oloto ai mai galuega a le pogisā fa'afetai lou alofa tunoa le alofa faifua e lē i anu ia iso matou afu aua e faifua lava mea uma ona o lou alofa tunoa i lau fanau fa'afetai ai mea uma ua e foa'i le tino mafaufau ae silisili le ola fa'aleagaga fa'afetai le ali'ia lou matou tamā paiā ia vanoa ua mafai o le taumanuō ai lau tala lelei ua manavaina ai lou finagalo i luga o pega tafa'ailagi o ai lava le ali'ia o fa'afofoga lenei taeao ua le aiso matou alofaga auā e fa'amasinoina i matou i lau upu le ali'ie na matou fa'alogo ai fa'afetai ai le ali'ie le avanoa ia fo'i atu pea iā te oe le vi'iga a magalo le fa'asifoga a lau fanau e sesē e lē atoatoa le tele o taimi e pa'u fa'afituga fulu le ali'ie le amiotonu o le tagata au ia mea uma le ali'ie matou te ioe ua lava ma totoe le mana o lou toto tafe mai ala ia tafe ifo tafe ane tafe atu le atua i tafega le mana io matou lagona ina lou pa'ia ma lou mamalu le ali'ie ma le mana le atua ma le sa'olotoga ua i le mana le atua o lou toto vala'au le fa'amagalo e o ita mai fa'amagalo le ua faifili mai fa'amagalo le ali'ie lenei atunu'u o niusila lo matou fainu'u ai i ona ta'ita'i fa'amagalo se o matou atunu'u o samoa i ona ta'ita'i fa'amagalo lau faigaluega le atua e afai ua lē faia le matou tiute e afai o matou lē tautalagia lau upu i le fa'amaoni i le ali'ie ina ia feliua ina ai le ali'ie loto magaga o tagata le atua vala'au lea le ali'ie lo matou tamā lenei taeao tuina atu fe'au ma galuega a lefa oe o meka oe mea uma lava e uia e lau fanau tonu o falefaigaluega o luga o ta'avale o luga o le vanimonimo i va'alele o le sami le ali'ie o fea lava iai ou tagata ia iai ua a'olofa ma ou fofoga alofa i luga iā te i matou le alausu fo'i ana i fanau ia o'oga le ali'ie ua lē malu a matou fanau ua o'o ai tonu o falea'oga le atua ua a'o ai talitonuga sesē a le vala'au le ali'ie se'i fa'alavelave lou agaga ia fa'apea ona latou savavali ma tu'utu'umau pea i le aniotonu a lauofio aga lelei oe le ali'ie tu'ā sinasina o e o lou fa'ataotolia i totonu o fale le gata i lea o fale o lou tausi ai tagata matutua o maota gasegase le ali'ie e lē pu'upu'u lou a'ao e lē o uma fo'i le mana o ou fa'alavalava aiā le pa'ifo le atua lau fa'amalōloga o ai seise le o mautinoa o ai seise o saisaikia vala'au le mana le atua o lou sataulo ma lou tala lelei fa'asa'oloto ai le ali'ie lo matou tamā pai ae vala'au lea e galuega tau amata le siufoga le laumua e ali'i pule ma le aufaigaluega e ai au fa'amuniaga mo i latou lenei aso fa'apea le ali'ie latou tautua ia fa'apea ona logologo pui ali'i ai lo matou atunu'u i mea ese'ese ma mea lelei auā lo matou manuia lautele vala'au lea le ali'ie atasi mai lou agaga atasi mai lou filemu ae mai se lou lava alofa tunoa
nei se ia o i le whavau lava Iesu whaola o mātou o le mavala au atu ai nei. Amene, ma amene. Via le tuana nei tai au sa mole atunu pele o naua whaafonga le tātu tunu i le tātu sauninga lotu whale ainga. Na teita ia le sunga i le whaathiangainga Reverend Anitira Sau o le whaathiangainga o le Kalesia Nasarete Wainui Mata o le whailautusi foi o le mafutanga whaiti au so whaatasi i tutonu o lau mua nei mole atu le ngang whaafutai i le sunga i le whaathiangainga i Anitira o no le tāpinanga mātua o fil nei tai o lau tōmatau ina i le whaafonga anga Samoa. Le upo le tue tōmatau ina i pei tātou, ia le ngāta fwy leo talo sanga mō lia, ia wā fwy lalo whaiva o le tātou turu fiau mga luenga o tūte malawa singa, a mesi fwy whanau ia o onga le yaso. O le vingo le tua, toi te liu mai wha wau tau tua le siufonga o lau mua nei tai awa nganga saia fio mai PIPC Aranui Christchurch. Tau tua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Hi, Samoa. It's Auntie Chala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tai au. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the bamboo. Su fongalo mua. Atau le tai au. Ia, toi whatalo whātu le pa ia male malo le tato o whafunga nei tai au fau. Le whau amatalia le tato porkalami o le ata o le tai au. Ia, talo whalava on mawa se lua male tuanga nei a Mari. Ia, pe ona tala ina toi fo ili tautua si ufonga lau mua. Ia, ana le lai le tu lai fitu. Whatalo whātu Mari. Malo le usu. Ia, tai manuia, tu fine ana malo se fo manuia. Ia, whatalo whātu fo le tato tinu le tai au. Ia, le tai au la suru. Malulu lava le tau lava ia tatou lava ia I nei atu nuu nei vai taimi ia leo tatou sa vali atu fo I whai ungo I ulai ia o te loe lata lo fo I o ki topa ia o te lo fo I wa mata fo ina te atu fo I le tau malulu tu so le o malulu le tatou ia e moni le ia pi wa matana wa ia tu fo to te tangata pi wale tu ia ngo fo I le malulu wa tu fo e te lo le ia la e tangata la tu sa wa tu la alu singa leti fo o singa leti sama ya lo amata o nai te lo ai fo I tangata ma sani marulu e pe ona I tatu ya me se tatu ye no fo la moni tu tatu ma sani tatu ye tatu marulu e wa mo e au kilani ma ele ma wan marulu lo mo sabili e misi sabili tatu I Wellington ya te lo fo I lewa Alau se foi ia se tato atu no ia wa foi ia ngaluenga nei aso. O le fai so o tato tala fu le pe maru lua pea e te fai ngaluenga. Ioi. Ia sa o le lau sa no nga pe o le wala o se fu malu tato atu la tu au fai ngaluenga. Ia le wa malu lo mai fu la tona ngalu el pona po. Ia le ta su mai fu e tate pisa o tu fu no tato por kalam. Tau tu fu tato tu le ta ia malu se fu manu. Ioi Mario Verstal Wailen tau mai mata. o tau len tau mai mata o foi o ta au le state of origin o mata ni talo ha fio talo fa ya Mari a te o vai atu na mai lo o fuma tu ese wa tu san fo ele marcha longa e wana lo to ningol matu au ia se al pese vo ele o te tangi ia o tu langa yo le alu morta longa la mele le tanga te ole li yoi pia ma ta te lotu ta tu te li na mele mele le tanga te ole li beira na ta tu am tanga ta tu proclam le te mo ai le tu le no to ara no po ara tu tala na fai no mato ai wa ta wai ma atu ai ro vai nei ia ai ma lo fo tu au
Ia manella fatu nai to wasta tu fa talo fa lita tatu tunu. Malo whawhatai, ia whatalo whatu leo whainganuenga pa ia lea tua, au na lea tua o lo o peona tau asuina lipu vai leo lei so se whata whaitaulanga I tutono nea tunu, ne ngatai lea o le au na lea tua lo mafuta mamao mai whawhato New Zealand, whale tua, no whaalo, ia ma e kalesia ese o lo o whafonga mai tau tua si ufonga lau mua, whatalo whatu nei tatou tua asina sina, I la tofo I lo o tapua ia manofo te talo a wafa I valo filimo si o tato atunu I le aso ma le aso. Whawhiloa I atu I tamama tina matutua I la tau umalava wala usuinga luenga. Whatalo whatu leo whainga luenga leo mafuta mai tutonu whalwhainga luenga. Ia e mese la tau leo lo o maua maili tau tua si ufonga lau mua I tutonu maota malawa. Whawhiloa I atu I nei tato tamama tina matutua leo lo o maua mai tato whaasana launga I tutonu whale tau sia I o tato tangata matutua. Ia whawhiloa I atu tau tua nei tai au. Whatalo whatu fo ia I la tau o lo o whaongaina mai tato upenga te whailangi po ala ata le Facebook o le YouTube ia ma le tato Samoa Capital Radio app. Whatalo whatu pa ia ma le mamalo le tato o whaafonga. Ia nei tato walum whanau ala usui ia onga nei tai au ma lo le soifo manuia ia mangia fo ia onga nei aso. I la tofo I wala usu mai I le noi mata malingi ia ono na wala aupa ia le atua ia whana atu le maa pokalame nei tai au. I lava o le ingo tato pokalame o le atau tai au ia I li whangaloina I lava I tato whiangai fo I mawhatianga. Ia maso se mawhatianga lava o nei o langa o whiangai ma o tau. Ia o le tautua ni asu whonga lau mua Samoa Capital Radio na amatalia lan tautua le afe I vaselau I valua. Ia le wo o mai lava nei taimi. Ia whawhatai mo la autau langolango. Ma wase lua matuanga ni a Murray. Whaau autau tua nei tai au. Good morning. Hello Murray. Malo ia tu fine ana whawhatai mo le tātou whatalo whawhoi lewa e whatu lima whawhiloa e whoi tātou tunu. Ia ili tātou mawhutanga a inga lewa tātou iai. Ia o tātou a inga masani au lo mafuta mai lātou I lungo Facebook ma YouTube. Moni le. So le tāro le fitu ia a mata mai lo tātou whaingalo tu ia mafuta mai ale malo lo tātou tunu tātou proklame. Ia ai o le malo lo tātou lātou ia lo tātou e teimo le malo lo tātou ia. Whaavele I foli koko ia por kofe po lātou o le stanga tol kofe ar tātou. O le kofe. Jero tātou le mana e vivela manongi mar koko I tua. E te loe Mario mawa e fo I metotia e te vaina whaonga e tasim tūfue. Ia? O le ulo tunga leisa. Tunga le koko. O tātou ele se matoa tātou ele se o ngā mo le saunga le mu. Whapea. Se le tāle nia. Leu tātou tinu ulmelo I. E tu rurti le koko ar mo Capital Radio I lungo. Ai tono le. O ulo tunga leisa. Aina le meu whaile tō rua lea. Tele metotia ma tale nia. Ya al malur tau tau yo la se malur tau e ma nei. Fa vera venani le polisi ma nei ale le polisi ale te sau polisi ale o tau si. Ba le ya. Por koko laisa. Awale so na vele suka. Ma nei o le si malur tau ma nei fo le. Na le tau sta. Ma paka. Ia por panu no fo mo vai ni fi nei tato te mama tina matu e panu a mo na yesi fo I ma ne fa sina su poesi fo lor taau me uma leia me uma na ar taau ia o la matanga o las ale leia mata la so le malor taau mo fo sai so le sa o leia me na tu poi fo me vesi man o le la vol malor taau sa o le ma vai fala au taau moni tawana tautona ni fala au te roele o fata malaya Nei tato tangata I no fo e tausia tangata matutua, nei tato matutua mare. O lo ave ala to fa mo mo vainga le ai na fa manatu. Ma na ia tato a mata tato proklame nei tau, proklame ator tau malur tau si fongo lo mo. Ia fa vel mai lo koko nai tu, ia ma tata not fo le tu ma. Va ter pista malur. Ai vadu e tele leia so tato tunu, ia tato programa taia. Talo falava good morning malor se fua.
Toi whatalo whātua se waenga i le talo le tau ma le talo le tai. Pe ona walo ia le ofiso wa ai tau i le tuina mai le lipoti le waweawa na leila i le te au le afo le wha. O le aso ia o le a tele na langi le lei ia le tele o waenga i Wellington i whaasolo atu i la wauli le awa aia le susulu mana i ona matau le la afi o le a to unu ai nei ti munga i nisi o waenga. O le aso atai au le aise au le langi o le a mana i le susulu mana i o le la i e fua i fufuanga i tanga lava mau fufuanga. Whaasolo atu whai unga le vai aso le awa aia le te tele o ti munga i le aso to nai. O so ele la i le afo le fitu i le tae au nei e whaamoe ngoto atu i le 2 minute te ai le 5. O se vaenga i le tala o le tai, na pele tai i le itu lai sfulu lua le vaveawa na le la sua i le te o le ono, o na toi pelea i le lata i le tasi le awauli. Ngā tai whale na Wellingtoni, mo ngā tai whale o mana ma porirua, na pele tai le afo le 5 i le tae au nei, whaamoe sua i le te o le sfulu tasi le awauli, o na toi pelea i le te o le ono, i le afiafia na nei. Tana leo tau matalo le tai mo tatoi Wellington i le aso whaafitai. O se vaenga li swinga le tupe po le tala fo i le tupe ia inisio atu nuu fia la foina lau te leni nei aso. O le tala New Zealand mo Australia nei aso. Tasi tala New Zealand mo le valus fuluiva sene tupe Australia. O le tupe Amerika e 5 fuluiva sene, 5 iva sene. Tupe fiti tasi tala New Zealand ma ole tala tolus ful tasi sene. Pa angatonga tasi tala New Zealand ile so ma ole tala tolus ful tolus sene ia pole pa angatonga. Ole tupe Samoa ile so mo la toi fia la foina la to se leni Samoa tasi tala New Zealand ma ole tala 5 fululua sene. Ole tupe Samoa ile so tala 5 fululua sene. Ia aone ngalo e se foi ma le ma rates o fale tupe i la foi tupe pe a nga ia tu foi fale o la foi na tu se leni fa mamaunga ia mai upenga tu whailangi e ANC le tai au nei whaafitai. O le avano mo whamunianga o aso i fuama aso whanau mana tuara tātou i meli aso whanau at samoacapitalradio.co.nz e mwhai ona tuma i sau whamunianga ma tau te tola lo i nātu i lunga o le tātou polo kalame. Ai o le mau nei mele fionga pa ia le tua i le nei aso luasu marwha o Iulai mau mailea i le tusi al apostolo Paulo le kale si Filipi o lono foi matau po sfumar tolu alono matau po tolu. Ia olono foi upo sifuru marfitu, Filipi e tolu foi upo sifuru marfitu. Le au soe, ia outou faa o faatasi mai a te au. Ia outou vava ai foi ie o sava vali faapea. Faapea na fai o i mātou ma faa o ia te outou. Le au soe, ia outou faa o faatasi mai a te au. Ia outou vava ai foi ie o sava vali faapea. Faapea na fai o i mātou ma faa o ia te outou. Ia o le mauna mo nei aso mo nui e tele o tau aso i fua te talo, tunu i pele e tua nisi tau sanga si tele, i lo o tau so i fua mo so mātu wala. Pes atu Peace Chapel mo tau, i e su o te alofa, i a te oe. Yeah.
la vai foi le tala fa sol pito lo langi o tala me na tupu le yaso lo sfurfa Julai I tausanga mo vai. O le sol tausanga e tasiva ono sfuru maleiva na toe fo I mai ai ia le Apollo e se furu tasi ala malo Amerika mai le masina sa mawhaio na pau masaonga le mu tonu o le vasa Pasifika I le aso le tausanga tasiva ono iva. O le sol tausanga tasiva fitu na mai ai le tau ai whaaso le vao lipia mai kupito. O le aso le tausanga tasiva valu sfulu na siompini ai ia le au relay po le au moringa fua foi lea a au. Ale malo o Australia I Olimpeka I Moscow I Lucia. Pau alo le taimi ua whanya ina ai se au morifua o le tālonga o le au o le malo Amerika ia na solai ia Australia malipini auro. O le solta usanga tasiva valu sfuru ma le tolu e taua e le malo Sri Lanka o le Black July ia po o Julai lanu Yuli. Ona o le vale fase lau le tolu wafe tangata na maliliwa I le so I taua whaaloto I fale I tono Sri Lanka. Ia lena amata I loa civil war ia po taua lava I tono la tau lava atunu. O le solta usanga e tasi iwa valu sfuru ma le fitu. O le tina iwa sfuru tasi tina Amerika. Iwa sfuru tasi o le tausanga e suafa ia Hulda Crooks. O ia le tangata pito sili na matua wa ea le maunga pito sili na maualunga I tono Japani. O Mount Fuji. Tolu wafe fitu se lau fitu ono mita le maualunga le nei maunga. Na e ina e le tina le nei e iwa sfuru tasi tausanga le matua mai Amerika I le tausanga e tasi iwa valu sfuru fitu I le aso le nei. O le sol tausanga e luafe ma le lima na siompini e tangata leo Lance Armstrong o le li Amerika I tuunga wila o le Tour de France po le tuunga wila tauta ua falani. Fa fitu wai lea na manu malo. Ia o se tala whanau noa muli ane na toe se ia mana siompini na umauolo ia whaonga ina fuala au whaasaina. O le so e whamanatu ai e le nuu leo Vanuatu le aso whaapitoa mo tamaiti. Tātou o le salo na lua o ke topa o Vanuatu o le aso le nei lua sufao Julai tausanga umalava whata ua I la tou ia nai tamaiti. O tātou talana e toi maua le whapoponga le tai masani whaafitai lava. O le lisi lea sara whaisa. Na avatu o te pese mai ai. O mea ia la pese toi, ele wa sara whaisa. E o rua mea malo uso.
soi ba ia. Malo ba dai, pat pat mai, ba dai. Avonga tātou turu leo tātou li tu lai valu si mai fa fonga tātou telefon tātou tel mai Samoa I lona fa poponga bomwa. Faatalofa lo tātou tunu o le asa fōua fō ina le tue wha o popore se soi fōma se ola e le neiso onga o telefon mai Samoa o si mai e le wha fonga. Na wha aluina ni se sui o mtanga rengo leo leo se I tu lai le asoana na whi lātou te si o miai se ia ua wha mawina I le ato le sunga I le sātini so sue ia peni a mina perite pa te sei ma teu funga la au ma upu wha mawhana whana a ve o se tu lai fi le mo e mana tunatu wa manatua I le mtanga renga le tautua wha maoni o le nei fo I tamari I o le atunu I le mtanga renga o leo leo. Na whai lua komisina o mtanga renga o leo leo o pa aulongo I tino Filippo e iei whamnianga wa sauni mtanga renga tu inatu ia perite pei fo I o na yesi le fia o le si tia I leo lona tūlanga I ngā renga te tono mtanga renga mai whae e aloa I inatu ia tia I teimi masani e tue wha tūlanga I tūlanga tofi ma tofi ngā fau o mai a fo o na fili o ia o se tasi o sui mai le mtanga renga leo leo I Samoa e malanga I ngā lue mole pui ngō le saunga le mu o malo au whatasi ma o le fo I tula I wha aloa lo mtanga renga mo perite na vaita wina I malefe au wha amawhana whana ma wha alo tutele mai I le sui komisino mtanga renga leo leo le te kuki e le ngata mo sui uma o le mtanga renga leo leo Samoa ai wha pena fo I le ahinga wha vau. Ua saunoa le fianga le komisino mtanga renga lo leo a wa pa aulongo I tino Filippo e le wha maonia I a wha amtalanga wa sala lau solo I lungo pengta wha ilangi o whala au wha saina po le aisa le mafu ango wha la velave lua yantula I mai fasito uta e au fie malmali o le satini a siasi I a penia mina perite. Ole o mta upu le ole mta upu e mafu mai sauanga I tonu a inga ole ba ole ua masalumia ne ia malona to olua o mta upu la le sa tu la I mai le po le asosa mana masalumia ia le fa o le ua puina me le ole fa o fo le manu o I se tasi fo I ole I sa va pe ona masalumia o lo ua no fo malona faltua o le tūlanga le nā sālai on talia toi leo le fiafina o le asa ia ma na toe whaase e mai ia leo le pōrna ona o lewa le fiafi ia mwhape lon tā pena tu le tae o nafi vaenga le mātou paule I whaleolo sa talia toi le pōrna o le asa ia ena malama loa le tae o nafi whaase e mai lon tā upu I lau fiso leo pia le ana mafu ai on tali atu ia leo ina pia anga I tūlanga fo I nufuanga sa tupu mai whaulawe le pōrna o le asa. O le awa uli o le aswana nafi na mōni mawina I au telefou, le tele o ta avale malu e malo e se osa whainga, na anga e toi le fio anga o fasito uta, e sa ili ma pu e mai le sunga po le tamaya mua au po kaki, le na whai loa le sunga au pa au, o ia lea, o lo masalumia, o le tamafo ia le fau I tūlanga le sori ngā tūla fono, e le ngata e le o se tangata e fau il to ese, ai tele sori tūla fono no mōdi ai, e awhi ai ma marijuana. Wa toi wha awau mō le isi tōru tau sanga le tautua wha o fisa sili, le fionga ia fui mono tau maneke wha to ia le manu te funga shwaka,
mo le pulenga o le swaba ia le atunu. O le mai ai ona toe lau li liwe le kampeneta le tulanga tofi, e na ua mai a le nofo inga tolu tu sanga, ma toe wha amao nia ai le wha awopea lona tiute. O le fato atasi le nofo inga wa se AA le fionga fui mono i le ofisa silio le fo i pulenga, e pei ona amata mai el tau sanga rua whelua se fulmalitasi. O le fionga fui mono na amta mailo na o langa o ina i le malisi mulivai, fa awa watu il sangato Yosefu i le fua, ma anga i atua i se tasi universitei au kilani ni usila, ma fa au umai i le tikeri e vahenga tau insinia. Na fa ilua se tasi o le company va anele le Talofa Airways, o lo umia sa o loto e se lungali fai pisi nisi Samoa, o le fa levelave lentu le mai se tasi o lato va alele, e na wanga i ane tūlau ele se tasi o na whainga malanga na malanga tuai i Faleolo, a nga i le territory Amerika Samoa. O le teimi na te tala i le paupito i lumo le va alele molo na tūlau ele, na le mawhai o na matala i lalo, le mato a maua mulmuliane, o le pa o le va alele se i tulou, na avea mawhaenga e lave ai le matala i lalo le pa o le va alele, mai na tau mawhai i lo le pailante mai tonga ua leva o na ngalue o se pailante si nia i tutono le atunu. E tu wifo i le mu i lano le vaalele ma faa se i le pito i luma i le tino le vaalele. Na faa fitaia le toa o lea fo i tamali o le atunu na faa foina le vaalele. Le lea iu se faa labe na tula i mai pe ma waise soifua o le pasese toa fitu ma le ave vaalele toa valu iai i lantou. E na o tu ma le saonga le mu. Na pua ina fo e leo lunga li ile nei ni ata matu ina lunga o peng tawha i langi, ma momoli e le lato whaaftai i le tua, e na o saonga le mua lato wola, se mea manua tula i mai se whaalawe lave. O tala i ole o ngā te tono le neiva yaso, manuia tele lo tātua tino, whaasoi foia. Talo falawa o talafou mai le siufofongo le lau mua i Wellington ne mo le nei tae ao le aso luas fulufao iu la i lua a whelua faa. Ua whaalawa i loa le maaloni suinga i le pili e toi whaauwhi mai ai charter schools po o a onga whaatu ma o ti ai fesosoani le maalo e whaatupe a o toi lua aso tapunia manatu mawhinangalo whaalia e winga i lea pili tau whaauwhi. O le po o le aso tofi, na te tauna tapunia ai talosanga mo le tula fono tau whaofi, ai ua lipotia le tio New Zealand e ono toi whaaupopo lea taimi, na whaalia le minista langolango a onga David Seymour, ua maalilie le kapeneta e whaia se teuteunga, e tau fia ai unio whaia onga, mai le amataina o ni whaatawa inga tu whaatasi, mo tangata whaingaluenga po whaia onga o charter schools. O ia teuteunga i le pili, o le ama whaia i foi, o na maua e charter schools a wanoa whaapitoa o lo o maua e a onga le malo e iai whai a onga puna oa maa o onga whaate konolosi. Na ta uaile Berestini o le PPTA Chris Abercrombie o lo o taumawhai malosi le malo e toe whaia se whaataita inga e manino lava e le aonga. Ua whaato e se whalawa i te Lele Health New Zealand le soifua malolo ina New Zealand i le maliwai o se pepe mai i manu angatu ngā o le whai ai i le taimina whanau mai ai o se suesuenga a le Health and Disability Commission na maua ai sa te tawana whanau le tina o le pepe i ni naitu la mua a o le iwhaia le taotonga po o le cesarean. Ua whaato e se le te whatuora i le a inga o lo o a awhia ona o le whaale tono le au nanga na whea ngai ma le tausinga o le tina mai tanga. Ua whaitio ina le sui komisina Rose Wall le whale mai o tina i kalai estete ona o ni whale tonu mātu ia i le tausinga o le tina i le wha umi ma le whaatuwai ona whaia le whai unga e whaia i le C-section. Ua moli mawina le pule nuu o porirua Anita Baker o se amatanga le lei uanga e iai le a ai o porirua e alai le amatali ai o le polkalame o ni tangata i leo ina le saunga le mu i le nofoanga whaatali nofoafi i porirua.
a o tātou iai le vai aso mua tālu ona toi fo i whanau i a onga. Na whaalia John Lafaele o le Partners Porirua e o mai le aso e le e ai lava ni whaafi tauli po o ni vevesi e tūla ai mai le vao tupulanga talavou tālu ona toi a ele a onga o tangata ia ua tā ua o Navigators. E fesoso ani pena o le talatala noa i tangata ai mai se ia langona i tangata uma le saunga le mu. E whaitau miliona tā lātu pia tangata New Zealand o lo whaalu i le pay wave i tau sangata i tasi. Po o le tupe le whaupopo pia whaonga aina pe patala tupe po o le pay wave card pe ona whaalia e le komisi mo pisinisi. E na o se vaenga o le tasi biliona tā lai le tau sanga e whaalu a tangata New Zealand i tutongi mo i si tau whaupopo i Mastercards ma Visa. Na whaalia le komisi o le tutongi whaupopo e 2% e whaonga ai le pay wave e matua mawalunga lava ma o loo iai se fuafuanga e whaititia ia pili whaupopo. O loo whautua ina tangata whaatau a whai e te whaonga ina se debit card o le ale ai se tutongi whaupopo ai tau mawhai e awane i pay wave i whale o loa mapisinisi e sili atu ma le 2% a lato pasene tului. E tusama le 5 selau a inga i nui tua o Hawke's Bay o loo whiangai ma le 5 utonu mo le lumanai o na ua whaalia o ngā ina le matanga luenga o a onga le tautua pasi e ave ai whanau i a onga. O nisi o mātua na tutulu o na o le tau mawhai e mawhauwhau pe te tau ona o ngā tua lato whanau i le whale mo le lumanai. E ono sfuru i le fitu sfuru kilomita le mama o le whaimalanga le pasi aso uma e piki ina tamaiti a onga ma toi moli pe atu ua le a onga. O nisi o awhianga mai le whaiti tio tupe whaalu a le matanga luenga pei ona lipotia. Ua solo ia le pāleni o le nono ngā tupe a se tinai se kamupani whaatau taawale au kilani mō lana nono ngā tupe na whai e whaatau wailana taawale fōu i le mai ai o whina ngā le tina ma le kamupani whaatau taawale. Na whaasea le tina i le Financial Services Complaints Limited o se au au nanga e suesueina mata upu tau tupe e whea ngai ma whaafita auli i le vāo tangata whaatau ma pisinisi e whai ai nono ngā tupe. Sa whaafiso ta i le tina le whale taawale ina uaia ai le taawale e mana o iai i lunga le initaneti, ma e tu lama le afale mamao lona fale, ma le fale taawale. Na tali iai se tasi o le au whainga luenga, e whaapea e mawhaiona piki na mai i la ua malana tamateine e sila ma whaataitai le taawale. Sa iai manato le tina e mawhaiona toi mamoli la ua i le fale i le taimina umai o na whaataitai le taawale fau peitai. Na whaailoa ia le kamupani, e paule awala e mawhai ai ona toi fo'i ilona ainga o le whaatawa le taawale fōu e o ai. Na whaalia le tinai lana whaasea, na tu inatu se pepa e winga i le whaatawina o le taawale, ma tu inatu ni pepa e saini, mo se nono ngā tupe awa le taawale fōu. Na iai ni whaafita auli na awhiai le tina i le mawhai ona tongitongi o le aita lafu. Moli maule tina na una ia malosi o ia e whaatau le taawale, ma ele isiaki ina fo'i pena te ngā whatia o na tongitongi, ele i whaailoa ina tu fo'i pasene tului a le kamupani. Ua toi solo ia umale pāleni o le nononga tupe le tina ina ua mai a suesuenga. Ua whautua ina le kamupani wa alele ale a New Zealand tangata o lo fuafua e whaimalanga i nau mea matoi fo i mai ina ia tau fia se ia o oile o ngā tutono o te sema. Ona o lele mautonu ma whaafita auli o lo ofeanga i pea ma New Caledonia i se whamatalanga i le asonga fua na ta ua ele a New Zealand ua whaalea o ngā ina le tele o whainga malanga mai au kilani i nau mea ona o le popole i le saunga le mu o le pāsese. Ua whaatuputupula ia le whaonganga o fuala au whaasaina i tutono New Zealand. Ua whaaluina i le whaitau miliona tā la tupe le atunuu i le vaiaso o na wa awhianga lau tele. O pitonuu mai tutono New Zealand se iwanga na ai Waikato. Ua whaamawina le si itia i lunga o le whaonganga o le aisa po le meth. Si itia fo ile numero tangata e tangofia le cocaine. E se fulu fitu te sima le 5 kilokalama o le methamphetamine e whaonga e tangata i le vaiaso. Tolu te sima le 3 kilokalama cocaine e tusai ma whaamaumaunga foa leo. O le whaonganga o vaila au mafuala au whaasaina o lo o fua ma mataituina e ala i le sua vaila foai. Na whaailoa le leo suesue tem chao le pule o le au nanga leo e suesueina mata uputau i fuala au whaasaina e whainga tau na whaailoa tonu le mafua anga o le sitia o lea fuai numera. E se fulu iwa te sima le 5 miliona tā la le taua o whaai o lo whaalo e tangata New Zealand
ia i le vaiaso mo le methamphetamine. Tala fo ia mai le si uafonga o le laumua mo le nei vaenga o le tae ao. Silvo matu o fia o le tamaita ia fua fiva chandi le nei teimi o le tau. Sifu malvano minuti le ute nei ritu lai vanu tu tua siu fonga la mua po lo kalama le ato tau tu fin ana ia le ute ulunga tu finisio vanga tau o tatu proklame tatu tala mai sa mo tatu tala fo fa malo tu foi ia te oe a mes fu sunga ta sisa ia ono tatu tala fo ni tau. Mano lava mari o e telefoni vaenga tau long pueli foi tatu atunu ini vaenga fo i tupun nei atunu ia ni tai leo o vaenga fo i si tatu atunu i Samoa. Ai mari o te lo o sa lava tala i luma i le whaonganga o le aisa ma ia whala i nenga tai Samoa i nei fo e wai whaitau miliona tala tu pe tangata New Zealand le whaano i le meth. Maa e o le ia o le tupe fo i le maue la to ia whaatau le matu le ina le whaangai o aisa ma whala o whasain. Ia e le o te pōma le wha mamar tātu tiru le tātu wha longa i Samoa wha vitau ni ta sine o wha vitau ni matua ngonga i Pasifika. Tu sa o le ua a matan tātu wa vai atua i wa awhie fo i tupulanga talavula ato ia. Ia o ai whanau iti lai tu rei ne whanau. Ia o vanga ni ia rua awhie fo i soi fua maolo to tele. Ia o ni ia la ato ia New Zealand la ato ia matua matau tia o le nei fo i wha vitau. Ia whai fo i orta mo whai fo i o le malo New Zealand ia fo ni wha vitau ni leo leo. Ia la e tau mo whai fo i tato malo i Samoa fo i fo ni wha vitau.
moni le o ele alo lava tatu tala no ia vaenga o no lo tupu pea la pea i tutono foi nei atunu ina ngata leo se tatu atunu i Samoa ai Mario le vai aso nei le amtalia ile Olimpika i Ballet Farani na so tai ao ia wa vai atu sole ia wa mata ona telefo tulanga ta penanga a Farani la to i pali ia o puipuinga foi la to sanga le mu le fai ngo fia wai o le lofia tu for to tele ai me so puipuinga au ia wa o le foi tu sang ia o fa fi tau nei la tu Europa temini o i tau le va Ukraine manusia ia o sa tu tonu la to ia le wa o man tu o le pekolo langi a to le au fia i tonu por Colombia nei mer fa mo le we foi tatu au Samoa ia pe foi au New Zealand pe amal afol au New Zealand la we o i Farani temini ia wa se lau i su lima suia New Zealand ile le peka we vai le te leo au New Zealand ale mana ia foi le mari ia o ai atu foi tapenanga o le tatalanga o taalonga i se foi le mata ina foi o tapenanga a Farani i pe o lungo le vaile o ai le lato ia nga i lungo vaama fai le lato pisi solo foi le lungo le vai tafi ia i Farani ia ai te lola tapena foi nei tato walum whanau ia e me se foi tato mon Samoa ia leo sa oni mai foi i le ngata i leo le au si le au malanga si tato tunu i Samoa mo le Olimpika io e moni leia o se te mo tau ne la tata no tu fa la wi tatu au Samoa la tu ia o Olimpika le o tau no i Samoa vai tu pona po ia pese lo tu tatu au ia wai ese fo ia isi tu no ia Samoa la tu ia o tatu au te to fitu la si ia o la wanga fo ia le au ia la wal va ia la fusu fo ia Samoa le ia o tasila lo fusu tatu tu no ia i lo Olimpika ia la fai melato lo tu fa ta se tatu au Samoa ia o atama na ia na leva ai tu ai tatu updates mai i Farani tatu telo ia lo ia alon fa na o tatu tu ro pai ona tatu mata tu ro fu ngala tu Facebook o Facebook ale sunga ya tono pilogena u ba ai tu ma na yo sa udinga lo tu al tatu au Samoa nei te tu sala tato ia ma nei tato so Pasifika vene ia fiti fo ile mari le temi fo na uma ile talonga ma New Zealand fa poto ma fa ile talo ma usua pese te lo pini pese lotu la usu te pese lotu ese le mana ia o tu ia mango so o tato watu no ile maua tele nisia tu no i fafu le se fo na sa to Pasifika mo ni le so no ma le fa ma ni ai tatu tum ia pero vai atu pe le ma wan matu au le ma wan matu au lu ama te vai no matu au tatu matu talia foi le to mele ta o le moni upu foi le to ila lo foi le fa tamali malolo fa tamali na ftangi si stanga to le pola solul ai mana ia te vai atu nai sa nai au mai le to au ngol tato comments ai va tai lo la va stava talo fa ni tato opa ai ngol YouTube ma le Facebook va talo fa tu le tinaya silulu Bolton ma lo so fu va talo fa tu ia tinaya Erika Maoe fa tai ma futa mai a finga fale sita le mafuta mai Australia a talo fa foi le tau le sunga ya asapese le mafuta mai ma lo si fu manuia a tala fa tulunga ia Quan Charles le mafuta mai na i nei tai au ma lo sui fu manuia a tala fa ia Terini Palm le sunga ia o ia Elia aloluta af masanga le mafuta mai wai nui ma lo sui fu manuia a tala fa ia Wilma ato ai ono ia ole sunga ia Fred Mapusua aftai mafuta mai o leo anai Seth Moe mai fatalo fatia oi fatalo fa Teresa Elizabeth Bautoa aftai Nico Tui tala fa tu nei tau o mato aula le sunga puao le ota le mafuta mai nai Brisbane ia ole tulang ole Brisbane ia nai Queensland Australia o vai le in mato stettin na so ia va le mati ma lo se fu mo via fatalo fa tu nei tau tala fa tu sunga ia tai le mafuta mai nai Avondale ia Kilani talo fa ma lo se fu mo via tala fa tu Abdullah Philistine Sataraka aftai mafuta mai ma foi Eric se unga li I ka pili
ia le foi mafuta mai faafetai faatalofa atu le suga le kopo faamausili si anava ia manuela vengo lau pasi nei aso Atala watu le sunga ya mai fala Tareka tanu le mafuta mai 999 ya ilo wahat ma lulusi fu manuia sunga ya pese e tuale kasiano ma lulusi fu manuia fa atala watu ni tau fatu ya Emily Sene ya le mafuta mai fatu o le sunga le fa ya Tareka fa atala watu le sunga ya fa fomina tani enu ma lulusi fu manuia faatalofa atu falatoia fengau ia isila talofa atu te estiva le mafuta mai Canberra i Australia talofa ya fa atala watu fo ya Masina, Solina, Laisini. Malo fa tala watu ya nai to manga yona le mafuta mai fa fetai a mosa mafuta mai na Melbourne Australia Teresa ene pali isina leo fa tala watu fo ya suli seu fale ya o Sofia Nendiapo ya o leata inulipi ya peo ni sina o tato wopa anga lu mafuta mai neti matao ya songa ya ese moi malo soifua kele au vale au sangi si olofa talofa ata Ioane. Atalofa isunga ya ata Ioane le mafuta mai nai manukau. MJ Pafualo mafuta mai na ya itai lo hat. Ile mucho le fua oi talofa vo ya Rito Sifa mai nai Point England Glen Innes ya Kilani ya au manu tai tu ave sione a fongava manuel le yaso fa ten mafuta mai Mary Sua sole leo mai tatu paanga le temota yo talivui so talivui i Hawke's Bay dai le pia pa tala fatu nai ya le pia le tau ya malo eleva ka ri foi la tau i lungo tatu ala leo tasi ono tisma tasi fa mo lungo tatu api fa longo le app ya o lungo fo tatu pega te fai langi www.samocapture.co.nz e ma fai fo na mai mo melo tatu tu lungo tatu website i lungo tatu pega te fai langi na o mia le vanga fo le listen fa lo mai ya pe va ai fo le vanga fo le tu lo watch e te mai mo mai le tatu tua ya ai fa tala fa tu le tai maru lu mai Wellington ya o fela Stafford kilo pelo le mau mai le tatu tua ma le tatu tano tala tatu le na tu fina wa tatu fa so le tai moni le mari tele vaenga e faiona fa so mai tatu atunu ai si tatu la vai atunu sa mo mari Mali foi olena fai tato ta penanga foi tato official la sonna tato masavelina ma tu foi ai watalie mo fa longa tu foi fa so a tu foi vinga foi i mena fa nga fa pi ia me te ufale aso a fa longa tu fa mai e tuli tanga tai fa ta fa la mata ia o tele lola le fa nga fa mai ono le ai o se kelu po se klu foi le va pipi e mana ia o tupu mai le fisili foi le po ani me foi ia vai le ia ini kelu fala mata o vai le uno go fa la velo foi fa ngai tatu e tonga foi manu fala mata o ma foi pe foi ia o le si foi me wa funu mo le wo fa nga funu mo sai na la to ye te wai ma fa matango fi fo ile vai ngol ai pena fa pipi fulu mo ya so ye lise ale la lo atu fala mat no si o kit fala mat vili mai la tangatana fa so mo fo la tangatana na fitai tunga ile vai ngale ole singa fo tatu i tonga langa ino i tonga a mesela vai ngale te wino vai ngani o lale me to tiena fa nga o fo vai ngana fa nga ina ia wa fo ia tato mesina ne o i tonga o ia Samoa mo tu lo te fa sa mai ile o si tonga ia Samoa ia le malo ia mane tato fa so ai te lo fo ia ele no tinana ma sani o te lo fo tu pata mai i lo fo ita mai so nga fo ile nau e alu e muli fo i lo fo fai vanga ni o ti nota mana fai vanga le ole o paluino o fala mata ia ai e fai le fa pipi ia wai le ini tape mai me ia mani kulu ina so ai sa oi mana ai te ungo o mauta malawa me se vai time foi o que wisi mas mana ia le fasili na mo tatu fa so le fasili mana fo le taia o ania o nga fo ile to ina malo matuana na fa so atia o vanga fo ia ole o langa e tauana i noa fa te inga a e sale mai i Utah ia po ina i le vau matua o le ase vanga fo le se o onga po le ase
fa mana to ina ma tu na fa ya te faia pe ona e se le va ma tu ia wa te ilo point tanga tana se le va ma tu le ina wa ngala to e ma futa mai le na se le va ma tu o ala ma nga te faia o ania o nga fo i le met tona e faia ia pe a fa we se le va ma tu o ani va nga fo i le ngata ia o nga pena o me a fo i ia so fa iso ia o le langa o so ma na mata i luta mama luti na o fai e o mai te mile te fa ngai na foi ya ala we fa so tu foi lau fa na ma ne ta tu fa so ai to lo lima lo fa ta sit ta tu no mira ya pe fa so mai ta tu fisili na ya le ma tu ta mai fo sunga ya o kalangolango fa ta fa tu sunga ya o kalangolango le fa sa lau fo o le tau tu foi nai mastoni e ma fu ta mai na ata tu ai le ile a foi fa pa ungolo pa le sunga ya o kala to o te lo o lau te mata tu au le sa sala tu so le te mafau le ile manongi o le sa sala mai lo pa le sunga ya sa mai ama sa mo mai malo pa ia le ua ta i mata la e ile ile pe pa o man fa ia e ma ni o vai ngana ta tu fa so ta tu tot no ya sa mo ai me se a u to ia na fitai tunga ile ngau singo ta tu i sa mo ia o foi men te o ta tu ia tonga ia so ia ia man tu o nei alo tu fa le sainga mai fudu mo fo ia sai mai a tope le kinu fo ile a o men te o ta tu ia sa mo ia so ia moni le mana ia família fa so mai le ta hao no fa tas mana ia ta se atu il vai nga mo ta tu telefone ni ta le ai atu meu pay wave wa to te lo ta tu le pe e o fa ia ta itale ta no atu soli o no vinga le alu tu pe le mo tu pe fa asilia pe wavy a le tilo i lo le tu tong ia va nga ia tu fina o yo e moni le pe o le li potile le na mai komisi mo fa taunga pe an au mai mo fo i telefo al va nga fo ile mo tu te lo atu e ai le u pu tu si no le surcharge e tu si mai fo ila pe fia pasene o le te man tu ale telefo le tausanga nei le fa pe mai ai alu atu silia tu mo le lua pasene le surcharge im fayon e tango i li potil fale o loa po le pisinisi lea ia e whamei tō anga e sulu le awal anga tā e sulu e whaanga le pen an mele e o tau ngalo pen o kāta o telen pe tu sa mo la to ia le vai ngol pe wi o la tu tap lau kāri e pe tā le lungo o le F-Pot machine por machine le whaanga ia wa e au normal whaanga i no lau pen ai fa masani mana e fo tuang fa masani le sulu ole o lau kari tono le masini ya omila io vanga fo ile o numero lau pino lau card moti no ile to tong ye oi masini le se tu awai fo le si vanga fo le ono fesili me ate oi pe te fieta lia ina le tong ina fo ile wai kava o ela me o me tona kava pisinis ale la kava oi man tu apia mai a fa apia pete mali e tongi li tolu iwa sene le fa upo la fa tau fa pe tai fa pe na li tu pe fa upo o ile ai la to F o tolu suru iwa sene te mini wa se fe fo li tolu iwa o se ta o te tolu suru iwa sene na to ta lo fa la fa tele on sai mai ma lo sei fu masasi lu ni tai au marima tu fleana ya lagi mama lo sei fu manuia Mano faftai mana ele foi le fasol ni tai au o me foi ele ta o fapi e meu sa fa ngai nei eu tato tu a ya so ya e que o lai fo fa mas ni fa tu no e so tina pe a ona mata pilna ia me foi ni o la nga po tonga e meu fa la vela ia o le si va nga ta o me le pulu be le pulu oh ita me le pulu foi le fa sina i lungo le se apa po se le ase me po se la uru foi ya e ia ona mai lo la ia na o lo la ia i pe rai spese sita mai me foi po se pulu mo le e o lo ai ia fa pipi e tu sole o le pipi o le me pe a te ia me na o tonga foi le e ave me fa la vela solo e ka te ma o fa foi le sosia foi malta ma ai ngai ma fa fongo nei tu sa fe nei mana foi vai ia male me na lu ta o le ale foi le me na fa pi
I mea le whalau mata. Whalau mata. E paru la whalau mata fo le e paru pea le whainga ule le pangeke. Ele malona e vai fo le whatau ia vari atua e vave ala la vari langa e vave tere whapi lo matua i mea o furu moa. O le te oi ia mea la langa. O mea na sa uai au iai. Ia o ko ia mea o mea na whapi ia wa e mo ia alua sau no. E le ni te ngā vai te. Ia pe o me tutia na sa whai ia. Po inga i o inga mga sisenga na i tatu mātua i nao na po. Ale si vai, la fo si vai ngana na rota o me o tanga ho i se i uto. I o ani o a vanga fo i tauna e fai na o nei o e pe a fai te se va motua. Ia la mo te tau tala o tu lo wa pa ngana no se sa lu mato fanga fo le ta o ta fa o ngata o e fanga lupe a. Ia vai te fo le wa inga le lupe fo le mata le la o le nga ali ma le mosoi. Na e mamao ala le me ma te fanga ai la ilungo maua. Ia. O le mato nu e faisi mamao te le iutole. Ke le ale tonga ma. E fa nga la mato nga mato se la to lima mato. O le si to lua e o le si to. No liula mato e te mo fai. Ia o le mea la sa fanga e tala le me o le fanga. Tu lo ale le me o le fue o mea foi le o mi lumo le muto le fanga. Le ua mea o mi foi le. Ia ona tau fai le feula le mea na ma le leo tele ia mari ma ana le ma fai ona fa longo mai po fe lava le ma a fai o lo te ia mai lo le senta i po lua le te lua e fa sala la o tu e la ngona le lei mai ale mea na foi o mea na le fanga pe ai so e tau tu ai ala to o la tu mai ia na ili mai foi le la tu foi na i ma fai na so ta ia tangata ne wa o se o le mea la ma sanina na u fa longo i tu ai na ia so ia o foi la na se po le o na e ma fai na su e vai tafe wa fo le vai tafe tau o te sabi me tafe a fai la wa se na alo le su e me vai tafe na e aloi la ia ila e te aloi le me ele vai tafe na ia mawhai o na e maua le me le te mana aua pe a whai wa le iloa o e utal tonga lao ia ale nga foi e te lea ai tia whai ai pe vai ni me vai te tango e sala ni lau la au ina ia o mai suenga o e tangata ai tau mai ai o lea le sala la au o tu i tangata le e mwhai e whai whai ngofie o na sue o e pe a wha pe o le wa ele ilo ia ona i vaenga na tau ia tau ia na o lango na ina ma na sa o bo foi melo se ia o awala na sa tampai ia e so tau ia tau na se faso o te lo telefone si finangalo fi falia ka to ka na ia le faso ni tai no ia man ia te lua so ana ma ori o ma mai ni tai Tai lava tama mo la faso ma tango fien nei tai au man mia foi le aso lo fatu. Ia soifua. Ia soifua. Ia soifua. Ia. Vai le wa vidi sa o me tangata na se uta le whamatua. Tu sa ole e ili lungo le fanga a pala i le fanga foi le langona mai e foi le e tangata i ole nu ia ba foi on mamau le vai ma nei ole faso. Yo o vanga fu ye le wa to fa manatu mai vanga ni ya wa e o ya tato o fu i ni tu nu e o ha me to na e fa ye fu le ya malele le fa sole na fa so mai le fu le to le su ele vai tafi wana matu o se tasi fu to ngalo pinga camps fu ya o ngai kolisi nei New Zealand Wellington i porwo matu ola nai va ele va fu le o tu rangi ma waiuru le nai le foi National Park le Desert Road e ina lai tonga riu i tō mga foi o mura pehu matu o tu sala o le me te whai ma tala a te malo matu ia o tangata i o masani le i vau matua la tu se te fifi le mu foi le ma tau whaalongolongo foi le te me te savali whaalongolongo te whaalongolongo peise a lo se vai tafe a streams
ana e folo la ia a vai fu le la i fu le mele vai ta piano la lo piano ngai lunga e te folo a fu le e vai na lo so tum mo se vai ma wo lunga fu le ne te e au tilo mai Ti lo po fele. a ole ol vanga le ia ti o to te ta ta se ia so ia Io e pen mana io li fa pe me su e vai ta ua te le su e vai ta fi. Ma le si me o le sala o la au e lo ai e pi fa i longa i le pe le moni mauta mai sala la au e lo ai tanga te atu sa ili oe po ai mana ia o le fa so mai fanga mai moeva fa ngai a purupulu le ulu e fa pipi ia te wa i tonga mana ia ma nei o le fa so le mai io la pur ma nei e te se le va so mai sunga ya masunu tu isi le lita ma tala va sunga ya masunu e te se lo le vao ia foi mai lo foi mai o e lo ta ia ai te fa tala fa tu le lita ta tu wa fa fonga le wa ta tu va lauta lo fa te on sai mai Malo fa ia ta lo fa ia tu tina ma lo si fua malo po ni so fua mana ia po kala menita ya vi ele tu ia ma lo la sa fa so lita ya ai o te fa so atu e lua me o te fa so ai mo moa o me ai o fala mata wa so ya sale ni me o mi ula mangi ke unga ye u fai fale mangi i ai o ngusi pepa mai tau e fa puko la inga a fai lo langi me fai e ole o kaukala ole sa fa ia lo a kausonga uso matina sa fai lang sa fai kau po i sa makau o afanga nga fai lang sa fai kau po ia nga mako ia mai ole kele ia nga lunga fai e fa fala wa maka uma pepa ai ke uma ia po fale ma la au fala va po inga ole fale fa maka ngofi ai le ia almenga fai talu fala maka fa pi ai el pepa ke oki fa manga ia nga ke waile ole fale ma ia nga ke unga ngaso e o foi e uma wa mai pepa ia wo ka wo pepa ke flesa inga ia me foi nga sa fai ai e la longa wa so se mele ia e foi malonga mali ole ke le monga malelo alonga la faso ole mele le lo al tonga va moni ta wo ia ta o ngo foi na mato ma wo mato ia to ia auta vu e lo le ka ai o lima ngo nga mako ia lua ia le savalinga al mako ko al vo sa makau kuai i u kai ko nga va makua ta palela le o ngalea ai se tonga va a ele lo le mela wa ia lua ia alu manga ui la au fasanga nga il mela ke alu nga ia ala kukanga kai lua sue e la kueva ai le mela nga wanga ia le la o la au o nga ke alu nga ia o le tine a pai me fainga e si o inga se afi wanga o inga i foi male si o inga le afi i le mako a o nga a pai e si o inga se afi si o lo se afi a fa mu se afi ia ma fai ai o nga i lua mai kanga o le afi le la kui o ile ye le kanga le su e po se si foi ia o kele ngu ia pe o mako sa makau e le se vai kafe yuka ia ai o le menga a o inga mako mato te va ai ile tu o le la au e kele limu o le ku la au kele limu le ku nga la fa sanga kai ile sami ia o nga e kam faiale su e lo awala ke alwanga i kai le sami ia kele a ngisi fo ia o nga wala kale mangku la ngalo o va male ngos fulka sanga kalwenga ka sanga ia ai e kuma wa lo ko nga wa onga ai fa ia le a wo ngo fa le a kele ite ia se ko nga va ia mai e le si foi me mai ia alu maka wala au mai pese mai mangku ka kalo le li o le a le ke fai e ke fai kalo le li e ala wala le li e so mai ia ma onga ka ia langa au mai ia ma ko nga sanga manie po kalame fa tai ia jo tina manu e fot na yaso
ate. Ya, soi fo ia fa soi fo mani fa so tinale le tu fin ana le tau. Moni leo nai whātaua me le whaasoatina ia le si onga le afi. Fa mai ai loa si o le afi. Wa au au ina i fo ila tau i le savalinga le alata o talavou. O le mana yo ve na o ina i fo ila tau. Ia wai o vanga ye tau na sila o te loa a ona ila ngā tupulanga le te mine inu sila ona sele vau. O telefoni lai feo. Ya mara tora ele lunga te o le se telefoni te mina. Ya lo vinga matuan no fo ai nai. Ya ele alo so esa o vanga e mana foi fa so ya lo fa no ona se vea ya. Ele fu se meta ona se fu ai tu sole tata no imena e o tato va ai la e vai hoi. O le fa so me voli eu tere is. Le vanga e no Facebook mo tere is se ai lo ola ato. No ora vai e se. O le foi fa pe mai a fanga. Mo eva tafu sa wafi e o le foi fa alua ina mai le tafunga o le afi. Mana ia le wi sta tu va lau. Talo fa malo soi fua. Ja, soi fua manuia. Avo o me sa fa nga so wa ye ya ira so do kinga sio kama sa fa nga no fumo. Ole la au vo le o le pulu le fa nga fa i polo kiki. Sole. E o ka mai a pang fa si singa le nga mai la e pe al pulu. Le fa nga fa i polo kiki e ka mai la yuka. Ese mai la a. Ese mai le va ve o pipi o kamanga ya ko si fo le polo kiki pe e fiki vo de. Ma e ole te mira sa ai mo le apa. Apa po e o le fale fa lai e lola polo kiki ko mo ko pipi la vo o le nga le va ve ya. Sol. Me nga sa fa nga kina so ko mai pa nga fu mo e ko nga mai si me. Maria. Yo o kala le va mo ko ya. Pe e fa mo fie nga o ka nga ka e ko kuli ka me o ai fa ka me ko fo mai wa pero ke me nga fo ye si ka me ko fo ye fa le ar ka me o ai o la wo e ko kuli. O me sa ma ko fa nga ya so la i mo de me o le loa. O fu o le loa ke ro mo si la fia le la au. Ia. Ya, mo ki ora ma ko ka nga roanga mai lo le wa palu le vai. Ia. Palu le ma ko ai mu o le lango le mea nga, o le mea nga mo ka mo fiku kingi apa foi de. Ma go le e mo ki ora ma ngingi ai kingo la au. Soli. Ma ia. Ia au ia ko foi mai ai ke sa wa su el mea le. Ma ia. E ninja fo le kingo le la au pora ko nga la ki ka wa ninja ke mi o la ro e kudi fa ka le ke mi ko fo i mai ke makanga la au le nga ka mo vadi le ro ma le o wala nga sa kom vo yesu e ko fo i fa wa e fa mo fi nga ya kudi al ke mi fo e pe o ke mi nga gel nga se e ka o te fo i mai ko e fa ro uma kudi nga e o menga sa fa nga sho ka mama lu sho ka mai la vai ka mi ma ko lai ma le o lo pa ka o ko le la au ya vali kingo la au pa pispisia le la nga e ko i le le ya le me ko fo i mai ma ko fe i do i ke mi mai ku ringa i ka va ma ko e sin so so nge ku nga aftai o ka la mi ka ya lua va te lua mi ka ya va tai la Tai lava manuia le asta maf, tai mo lau whaasoa. Ia, soi fuia. Soi fua. Mana, ia whaasoa to le li tai au. Ia o vai ngai ana tātou vai. Tu so le te aru ma makale. E toi folo mai ia. Io, e toi loa i le au wala. Ai whaonga ai le la au fo i leo le loa. Ia vai la whai mu fo le palu o le mani. O le ua tai loa tu lisi vai anga o le vali. Ia o le lanu le mo le mu le mani. Whai ona whai longa i la au e. O whaanga fo ie au ngā fo ie e au ngā wea tia o walu fo ie o se fo sistemi ala o tai lo se me whai fo ie o whaanga fo ie o me taune e malama lamai ia e leila le sa e le sela i le mamatua e ia o le sela i le moana sau le sami o ai pe o le whaanga na lo tatu wha so le nita mani whaftai to ua wha so mai fo le nita sta so tina o la tātou
a vai por kala mi tu lang o tatu fa sisilanga e fia fa ilo atu ia o te tatu a ole tali to la iva ia ole fa po no tatu telefon tatu mo samo O kasamana ia li o lau iPhone 15 Pro Max. Ai le ma i fo ia li lau Samsung Galaxy S24 Ultra. E na o le luas furuta la top up na whaatau mai le Dewi. Lafo le mato ai ngai Samoa. A leo au lucky e le S24 Ultra mai le set ia Digicel. Au au na wha o ngā le click X e lafo ai lau tupe i le Digicel i Samoa. Ai au lucky ai le sei mawai lau iPhone 15 Pro Max. Lafo nei loas au top up luas furuta la pe silia tu fo i mai ni usila ma au se talia. Pe wha o ngā le click X e lafo ai sau tupe i Samoa ma isi atunu o le Pasifika. Au waso o wanoa te manu ai se iPhone 15 Pro Max po o se Samsung Galaxy S24 Ultra. E iai o nā iai ngā whaapitoa. Seki ale Digicel. Whaasila silanga tāua. E whamana tu atu ili mamalu o le tātou au whaafafonga. E iai laua ia te tau i lalo le tūla whono le Broadcasting Act ta se iwa valuiva. E whai aisa u whaasea po o se whaitionga i mata upu tau i whaasalaunga. I lunga o le Samoa Capital Radio po o le si ufafonga o le laumua. O loo au ili lalo le upenga o fisota inga le pulenga o whaasalaunga Broadcasting Standards Authority psa.govt.nz. Ai inga mo le whaia o sau whaasea i se porokalame e wha manu alia ai lau whaafonga anga. O loo au fia ai vaenga nei, o le ale taimi ma whai ai o na whaia se whaasea, o ai tu ai ngā porokalame ma whai o na whaia i ai lau whaasea, o ai e whaao o i ai lau whaasea mo le taimi mua mua, whaafitai lava. Vai tātou proklama is whawhiwhianga, viviinga ia o sio mātonu, ia o toa mua i whaleata. Ina nei teimi o le tae au le utu ewa minuta na tale o le tula iwa.
Ua toi 5 minute tale tu la iwa, tawa le iwa ona toi au nātu leo tātou talafo mai Samoa, le ngatai leo tātou talafo ia ini usila nei. Ai toi whamalo atu tātou whafonga nei tae au, tātou fo ia. O nisi fo ia whawhenga nuenga e tāle si moko le iwa, o nisi e tāle si moko se fulu, ia whamalo atu le tautua malo fo i le ngā lulu e nei aso. Ma va se lo matuanga nei a Maria tata no fo i ro fai tatu fa so taimi nei e pa fe na ma tata no fa so atu inisi fo i o tala lo la walunga i telefone nei aso ma lo fa tai va tala fa tu nei taimi tau i sunga ya fa luli a le aloli pule ya tale ma futa men lita sunga ya Fred ma pusua o fa so sunga ya Fred tu fini ana a wete e ma wai o e ma lo kai le ya fa ile le sele le va matua e wa stangata e sa oli ya na ela ya na faile lo si fonga ya alwe malo si ele ya mane me tia ya tato fa lo longa fo leta tu fa na tu te we alo fo isi beso ya Fred be na semo be na tinga ine emo awala te mai awete hai mantua e se lo le tangata me mo na ma fo fo lista tau le au fo ile mo se so sani ai awala ia va matua ia tu ai sa te le ai tu nei te wa te tu o le lo fa so tu stasi fo te mana ma tar no le mele o le vanga le lo tai no le lapa le na e fanga lupe a tala le lapa tu sei e tala lapa tu santa no ma to ina ma pe to fa e la tu no fa pe la a on tale tu sa a sene ta mai la lapa fa longo mai la le ia ona na mai la ie tu sa la ai wo pongi sai fo a wo se ala le vau ai wo to fo ia le sto lo le wo to le fare wo to mo le ala ta ala la o ia le fa longo fo ia la tu no la ta mai la o i se sa o si fo i ma tu ia ta tu te lo po a me la ta tu ta no fa pena i ta tu lo po ana me na fa ave ia la o ia no i na sei na i va mo tu ia o sta sina va fo le va mo tu e se fo ia ta la ole si vaenga mari mane foi faso le wa faso mai ole fo wa i si to ina e o ayutam e fa mai ole pu le ta ole pu e ili foi le la fa matala la e le to ina na po le fo e ili fa ta ai fa fela pe te wa ili fa pe io pole pu la sono fuolo la sono fuolo no wa ili mai ia onisio vaenga ia o te rola fa so mai se fa se mitone te rola tu fina ma lo se fa tau ma lo sunga ya se fa ni tau la fa so le ole se lo le va mo tu le fa so mai sunga ya se fa ia le tu o talo fa fo se ia tu ai masani Pato alia tu ai. Se ne tu lo ma tu tama. Wo se le va. Tu sa le te ia le tu. Tanga tane ne ma sa di te talo le wo te talo fa fo se. Fa si no mai le ala te fo i ba tu ai ka. Alo fa tu ta olo fa tu ya Susana ma. Ta o malo to lua ma fa na fo. Fa manga lo ni usi. Lo ama tona on foi le o ta manga sala ni te fa pe o te wale maua ia ma nei foi uma lo tatu telefoni tu leva tu tala tu tatu le telefoni ala sa ono pe o ane upu fo ia o te lo fa Britania le how ma nei la fa so mai me vidi mai tan fa tino mai fa ngola le pe vai ele vala au I tau le ala tinara a fa le ngo Sana tu se tau ni ngore tu se tau ni ngore o tinau la inga ia ilonga la ngone tinau la ia ngona me tinau la inga ia leilo ai pese le watali tu la iva te fa o tatu fa so te o tu la iva ia o se me fa fonga tatu tu tatu telefo ia ma tatu tel mai samu fa te non sai mai fa te fo ia tatu ma futanga ile ni te mo te hau Faatalofa lo tātua tunu o le asa fau fo ina le tue wha o popore se soi fo ma se ola, e le neiso onga o tala fau mai Samoa,
o simai e le whaafonga. Na whaaruina ni se sui o mtanga renga o leo, se i tu lai le aswana na fi lantou te si o miai, se ia ua whaamawina i le ato le sunga i le satini sue ia peni a mina perite, pa te sei ma teufunga la au ma upu whaamawhanawhana, a ve o se tu lai fi le mu, e mana tunatu wa manatua i le mtanga renga, le tautua whaamaoni o le nei fo i tamari i o le atunu, i le mtanga renga o leo. Na whailua komisina o mtanga renga o leo, o pa aulongo i tino Filippo, e iei whaamnuianga wa sauni mtanga renga tu inantu ia perite pei fo i o na isi le fia, o le si tia i leo lona tūlanga i ngā renga te tono mtanga renga, mai whae e aloa i inantu ia tia, i teimi masani e tue whaatūlanga i tūlanga tofi, ma tofi ngā fau. O mai a fo o na filifili o ia, o se tasi o sui mai le mtanga renga leo i Samoa, e malanga i ngā lue mole pui ngā le saunga le mu o malo au fantasi, ma o lea fo i tula i whaaloa lo mtanga renga mo perite. Na vaita wina i malefe au wha amawhanwhana ma whaalo tutele, mai i le sui komisino mtanga renga leo lea te kuki. E le ngata mo sui uma o le mtanga renga leo a Samoa, ai whapena fo i le ahinga whavau. Ua saunoa le fionga le komisino mtanga renga leo a wa pa aulongo i tino Filippo, e le whaamaunia i a whaamtalanga wa sala lau solo i lungo pengta whailangi, o whala au whaasaina po le aisa, le mafu ango whaala vilave lua i antula i mai fasito uta, e au fie malmaliu al satini a siasi, i a penia mina perite. Ole o mta upu le ole mta upu e mafu mai sauanga i tonu a inga ole va ole o msalumia ni ia malona to olua o mta upu la le sa tu la i mai le pole asosa mana masalumia ia fa o le o le ua poina mele o le fa o fo le manu o i se tasi fo o le isa va pe ona masalumia o lo ua no fo malon faltua o le tūlanga le nā sālai on talia tuile leo le fiafina o le asa ia ma na toe whaase e mai ia leo le pōrna ona o lewa le fiafi ia mwha pe lonta pe nā tū le tae o nafi vaenga le mātou paule i whale olo sa talia tuile le pōrna o le asa ia ena malama loa tae o nafi whaase e mai lonta upu i rofiso sua leo pia le ana mafu ai on talia tu ia leo nei pia anga i tūlanga fo i nofuanga sa tupu mai whaula vel pōrna o le asa o le awa uli o le aswana nafi na modi mawina i au telefou, le tele o ta avale malure malo e seosa whainga, na anga e toi le fi anga o fasito uta, e sa ili mapu e mai le sunga po le tamaya mua au po kaki, le na whailo le sunga au pa au, o ia lea, o lo masalumia, o le tamafo ia le fau i tūlanga le sori ngā tūla fono, e le ngata e le o se tangata e fau il to ese, ai tele so di tula fono no modi ai e alfi ai ma marijuana. Wa toi wha awau mo le isi tolu tau sanga le tau tua wha o fisa sili, le fionga ia fui mono tau maneke wha to ia le manu tu funga shroaka, mo le pulenga o le swaba ia le atanu. O le mai ai ona toi lau li liwe de ka peneta le tulanga tofi, e na ua mai a le no fwa inga tolu tu sanga, ma toe wha amau nia ai le wha awopea lona tiute. O le whato atasi le no wha inga wa se le fionga fui mono i le ofisa silio le fo i pulenga, e pei ona amata mai il tau sanga rua whelua se fulmalitasi. O le fionga fui mono na amata mai lona o langa o ina i le malisi mulivai, wha awawatu il sangato Yosefu i le fua, ma anga i atua i se tasi universitei au kilani New Zealand, ma whau umai e le tikeri, e vahenga tau insinia. Na whaelua se tasio le company wa anele le Talofa Airways o lo umia sa o loto e se lungali whai pisinesi Samoa o le whalevelave lentu le mai se tasio lato wa alele e na wanga i ane tūlau ele se tasio na whainga malanga na malanga tuai i whaleolo
a nga i le Territory America Samoa. O le teimi na te tala i le paupito i lumo le vaalele molo na tūlau i le ele, na le mawhai o na matala i lalo, le mato a maua mulmuliane, o le pā o le pā o le vaalele se i tulou, na vea mawai ngai la vea ai le matala i lalo le pā o le vaalele, mai na tau mawhai i lo le pailante mai tonga o leva o na ngalue, o se pailante si nia i tutono le atunu. E tu wifo i le mu i lano le vaalele, ma faa se e le pito i luma i le tino le vaalele. Na faa ftaia le toa o lea fo i tamari o le atunu na faa fuina le vaalele. Le aio se faa labe na tula i mai pe ma waise soifua, o le pasese toa fitu ma le ave vaalele toa valu iai i lantou, e na ua tu ma le saunga le mu. Na pua ina fo i le unungali i le nei ni ata matu ina lunga o peng tawha i langi, ma momoli e le lato whaaftai i le tua, e na ua saunga le mua lato wola, se mea manua tula i mai se whaalawe lave. O tala yole o ngā te tono le neiva yaso, man via tele lo tātua tino, whaasoi foia. Talo falawa o talafou mai le siufofongo le lau mua i Wellington ne, mo le nei tae ao le aso luas fulufao iu la i lua a whelua faa. Ua whaalawa i loe le maaloni suinga i le pili e toi whaauwhi mai ai charter schools po o a onga whaatuma o ti ai fesosoani le maaloe whaatupe a o toi lua aso tapunia manatu mawhinangalo whaalia e winga i lea pili tau whaauwhi. O le po o le aso tofi, na te tauna tapunia ai talosanga mo le tula fono tau whaofi, ai ua lipotia le leti o New Zealand e ono toi whaaupopo le a taimi, na whaalia le minista langolango a onga David Seymour, ua maali liele kapeneta e whaia se teuteunga, e tau fia ai unio whaia onga, mai le amataina o ni whaatawa inga tu whaatasi, mo tangata whaingaluenga po whaia onga o charter schools. O ia teuteunga i le pili, o le ama whaia i foi, o na maua e charter schools a wanoa whaapitoa o lo o maua e a onga le malo e iai whai a onga puna oa maa o onga whaate konolosi. Na ta uaile Berestene o le PPTA Chris Abercrombie o lo o taumawhai malosi le malo e toe whaia se whaataita inga e manino lava e le a onga. Ua whaato e se whalawa i te lele Health New Zealand le soifua malolo ina New Zealand i le maliwai o se pepe mai i manu angatu ngā o le whai ai i le taimina whanau mai ai o se suesuenga a le Health and Disability Commission na maua ai sa te tawana whanau le tina o le pepe i nina i tūla mua a o le i whaia le taotonga po o le cesarean. Ua whaato e se le te whatuora i le a inga o lo o a awhia ona o le whaale tono le au nanga na whea ngai ma le tausinga o le tina mai tanga. Ua whaitio ina le sui komisina Rose Wall le whale mai o tina i kalai estete ona o ni whale tonu mātu ia i le tausinga o le tina i le wha umi ma le wha atuai o na whaia le whai unga e whaia i le C-section. Ua molima wina le pule nuu o porirua Anita Baker o se amatanga le lei uanga e iai le a ai o porirua e ala i le amatali ai o le polkalame o ni tangata i leo ina le saunga le mu i le nofuanga whaatali nofuafi i porirua a o tato iai le vaiaso mua talu ona toi fo i whanau i a onga na whaalie John Lafaele o le partners porirua e o mai le aso e le iai lava ni whaafi tauli po o ni vevesi e tula i mai le vao tupulanga talavou talu ona toi a ele a onga o tangata ia ua ta ua o Navigators. E fesoso ani pena o le talatala noa i tangata ai mai se ia langona i tangata uma le saunga le mu. E whaitau miliona tā latu pia tangata New Zealand o loo whaalu i le pay wave i tau sangata i tasi. Po o le tupe le whaupopo pia whaonga aina pe patala tupe po o le pay wave card pe ona whaalia e le komisi mo pisinisi. E nao se vaenga o le tasi piliona tāla i le tausanga, e whaalu a tangata New Zealand i tutongi mo i si tau whaaupopo i Mastercards ma Visa.
Na whaalia le komisi o le tutongi whaupopo e 2% whaonga ai le pay wave e matua mawalunga lava ma o loo iai se fuafuanga e whaititia ia pili whaupopo. O loo whautua ina tangata whaatau a whai te whaonga ina se debit card o le ali ai se tutongi whaupopo ai tau mawhai e awane i pay wave i whale o loa mapisinisi e sili atu ma le 2% a lato pasene tului. E tusama le 5 selau a inga i nui tua o Hawke's Bay o loo whiangai ma le 5 utonu mo le lumanai o na ua whaalea o ngā ina le matanga luenga o a onga le tautua pasi e ave ai whanau i a onga. O nisi o mātua na tutulu o na o le tau mawhai e mawhauwhau pe te tau ona o ngā tua lato whanau i le whale mo le lumanai. E ono sifuru i le fitu sifuru kilomita le mamao le whaimalanga le pasi aso uma e piki ina tamaiti a onga ma toi moli pe atu ua le a onga. O nisi o awhianga mai le whaiti tio tupe whaalu a le matanga luenga pei ona lipotia. Ua solo ia le pāleni o le nono ngā tupe a se tina i se kamupani whaatau taawale au kilani mo lana nono ngā tupe na whai e whaatau wailana taawale fau i le mai ai o whina ngā le tina ma le kamupani whaatau taawale. Na whaasea le tina i le Financial Services Complaints Limited o se au nanga e suesueina mata uputau tupe e wheangai ma whaafita auli i le vao tangata whaatau ma pisinisi e whai ai nono ngā tupe. Sa whaafiso ta i le tina le whale taawale ina uaia ai le taawale e mana o iai i lunga le initaneti, ma e tu lama le afale mamao lona fale, ma le fale taawale. Na tali iai se tasi o le aufai luenga, e whaapea e mawhaiona piki na mai i la uamala na tamatene e sila ma whaataitai le taawale. Sa iai manato le tina e mawhaiona toi mamoli la ua i le fale i le taimina umai o na whaataitai le taawale fau peitai. Na whaailoa ia i le kamupani, e paule awala e mawhai ai ona toe fo'i ilo na ainga o le whaatawa le taawale fau e o ai. Na whaalia le tina ila na whaasea, na tu inatu se pepa e winga i le whaatawina o le taawale, ma tu inatu ni pepa e saini, mo se nono ngā tupe awa le taawale fau. Na iai ni whaafita auli na awhia i le tina i le mawhai ona tongitongi o le aita alafu. Moli maule tina na una ia malosi o ia e whaatau le taawale, ma ele isiaki ina fo'i pena te ngā whatia o na tongitongi, ele i whaailoa ina tu fo'i pasene tului a le kamupani. Ua toi solo ia umale pāleni o le nononga tupe le tina ina ua mai a suesuenga. Ua whautuaina le kamupani wa alele ale a New Zealand tangata o lo fuafua e whaimalanga i nau mea matoi fo i mai ina ia tau fia se ia o ile o ngā tutono te sema. Ona o lele mautonu ma whaafita auli o lo ofeanga i pea ma New Caledonia i se whamatalanga i le asonga fua na ta ua ele a New Zealand ua whaalea o ngā ina le tele o whaingamalanga mai au kilani i nau mea ona o le popole i le saunga le mua o le pāsese. Ua whaatuputupula ia le whaongaanga o whala au whaasaina i tutono New Zealand. Ua whaaluina i le whaitau miliona tā la tupe le atunuu i le vaiaso o na wa awhianga lau tele. O pitonuu mai tutono New Zealand se iwanga na ai Waikato. Ua whaamawina le si itia i lunga o le whaongaanga o le aisa po le meth. Si itia fo ile numero tangata e tangofia le cocaine. E se fulufitu te sima le 5 kilokalama o le methamphetamine e whaonga e tangata i le vaiaso. Tolu te sima le 3 kilokalama cocaine e tusai ma whaamaumaunga foa leo. O le whaongaanga o vaila au mawhala au whaasaina o lo ofua ma mataituina e ala i le sua vaila foai. Na whaailoa i le leo suesue tem chao le pule o le au nanga leo e suesue ina mata uputau i whala au whaasaina e whainga tau na whaailoa tonu le mafua anga o le sitia o lea foi numera. E se fulu iwa te sima le 5 miliona tā la le taua o whaai o lo whaalo e tangata New Zealand i le vaiaso mo le methamphetamine. Tala fōwia mai le si uafongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao.
Se fulmalor minuti le utene ili tu live ar tautua si fonga la mua po kalam na ata o le taiao. Se fa tala fatua taulunga ai o tatu talfo ilon fa po ponga lona lua. Ai il fa si silanga le fielo ina atu ma le tatu University of Victoria Wellington ia e fa la wilo atu va yaso nei o fa ngaso le Pacifica Week. Ia moalon fa na Pacifica o lo tawina le tatu University i Wellington. O le afia finei i le tulai ono anga ia tuli tulai fitu o le a whaatunu ina i le Pacifica Exhibition ia o le whaalawiloa leo tātou nesina o tātou mea tō tino lo o Yale University ia manisi fo i o ngā lue ngā alon whana o lo o tō ina University o le afia finei lai le tulai ono le fitu ia o le a whaalawiloa i vaianga ne o le Exhibition Pacifica i le University whaatunu ina le atrium ia ina le Tiaro campus ia mana ia a whai o moa noa ia anga ia tuai malo ainga ia mai moa i fo il whalau iloa le alum whanau Pacifica i le Tatu University o le aso a tau la stofi lea i le afori tu le 5 i le afori tu le 5 al polkalamo whaingoina o le Pacifica Battle of the Minds ia po se tau vanga le aso a tau Battle of the Minds ina le RHMZ ia Pipitia campus i nai la talatane il palemene ia po le no fale atali no foafi ia po le train station ina le PPT campus ia o le aso for really ia le aso lu se fulu Julai ile se fulu le tau o tu la uli le lu la uli ia o le tato Pacifica market o le market ile Pacifica te le yo me ai tau mafo la mfaiona e mau ina il market Pacifica fai nai tono le hub e te tono le Carbon campus ia ma le aso tona ai o le Pacifica Ball ia po le vanga fo o le siva alon whanau Pacifica i tono University mai le ono i le fiafio o atu li sfumaratasi i le po e whaina i le Pines limas furu the Esplanade i Houghton Bay i ono wingo le anga i atu le tua i nai vanga le nai the Pines i Wellington i anga i Red Rocks i oni sina o vanga i wale nei vai aso e whaingoina o le Pacifica Week le nā mata mai le aso ngafua ia le taulunga i le aso tona i nei ia wala no fsil fio le tātu tru moalon whanau ia maainga o lo o tawina i University of Victoria i le tātu whasisilanga tu fini ana? Malo whaftai Mari o le whasisilanga lawa fo ile mai le tātu University tai Victoria o le whasisilanga lea mo lato roadshow information evenings ia po o tulanga fo i em whaiona longo puia li e fo ile atu nui ni vaenga tā ua isi o mata upu ma por kalame umolo o whaanga solo te tono le Tato University i Victoria. E a matala ona whaanga solo le vai aso fau, i le aso tofi, le aso momo au kuso, mai le itulai ono, i le itulai valu i le fiafi, e i le lato information evening e whaia i pātaka i Tato i Porirua, to atu sis fulfitu Paramoana Street, o le aso lua, aso ono au kuso, mai le itulai ono i le itulai valu, ia o le a whaia i le tātou Road Information Evening i Levin, se la ono sfulu Oxford Street. Pea whapeo le wha moe e avea i anum whanau ia e atawina li University. Ia po o iai fo i anum whanau taimi nei ia e malamlama atilia i vaenga tāua ono whaanga solo tutono li University of Victoria. O le aso fitu au kuso, le aso lulu lea mai le ono i le valu i le fiafi ia whai ai i tai Lower Hutt. I le luasfulu ono Tiny Street, Tai Lower Hutt, i le Walter Nash Centre. Aso valo au kuso la so tofi, mai le ono i le valu i le fiafi, whai ai fo i le isi information evening i Matairangi Room a kau tangi ia i Kemp Street i Kilburnie. Aso tofi la so sfultolo au kuso mai le ono i le valu i le fiafi, ia whai ai fo i le isi information evening i Mastone, tato mafuta mai Mastone, i le Pacifica Wairarapa Trust. Ia tawalunga i le aso lulu, i le aso sfulfa au kuso, mai le ono i le fiafi le valu, ia whaia lea i Upper Hutt, i Whirinangi Whare Taonga, i le Tato Information Evening muli na, e mawai foi ia tamaftanga maa e tapina ina e le University of Victoria, ai mawhaiona e lafo ia le, e mawhaiona e restala pe whapea e te susu iai, i le registration form ia po le pepana i whaiona restala i lo nungo la tau penga te whailangi
Ia pe whafso o tai le songa ia Fabi Filo i le numera o lua lua 513 ono iwa fitu wha. Ia pe la fofo i email i le Pacifica Events at vu.ac.nz. Mal whaalau lau whaftai. Malo whaftai o nisi na whaasisilanga ma le tātu University Victoria Wellington ia tāua tere nofu pe li e vore tātu tinu. I nā fo ia vanga tāua tu while ana tāua i o la wai por kalame nei. Ioe. Ai fia malama le tātu University o e fo iso walo e fia o tau i le University tau sanga fo me se ala tau i le vasanga whaiu. I le kolisi tau sanga nei. Ia o le taimi ale nei, a wani i wha atari le whai tau sanga. Ia. O le taimi ale nei maane e lo wasi yasi por kalame na. Whai neo fesili. Tu ila wanga i fesili. Ioe. Ia. O tu tau sanga fo. A mata wai. O telo apalai mo le University tau sanga fo. A mata ile kem. I taimi nei o longa tono tau sanga. O le mana e mari lewa vai atu foi. E lewa pia foi na au. E lewa pia foi na mata upuma. Ma onga e whai ai o le ia ila to support services tele ia por kalame mwhai ona lango e whai whanawa o ngā lileanga ai e mālamalama e whoi i le tele whoi o whasosoani e maua mai ai i Taylor University. Ia awana i ngalo tātou po rua a mese tātou Wellington le tele tātou Information Evenings le whanga solo a matala so mua la stofi rwea so fau. Ai Marilyn tata talafo ai faso mai ia se tasio o tata o fafonga i tua. Ia ne sunga ia famosili si anava. Mana ia. Ki o ia tamale mai potasi. Ne faso mai aso ia o e fanga manu i potasi. Ia. Ia e taua ia la tole ave o taifau. Soli. Fa mai e to su e ai taifau le awala to o ai tai pe a te wa se yuta. Ma le siva inga tā ua whai mai e o e tuli manu. E ilane manu leo le manu tangi. Ma mai au mai lai tai e whailea e whaile manu tangi e tau mō tau mawhitanga. E te ule fulu ia fulu o le manu tangi e whailea whawhiwhilo ia i le te wino i e tonga. O le i e Samoa. Mai o le fulu o manu tangi whaonai si on tinai e te wai i e tonga. Le si vaenga a fia tama mafa i uta le vau. Ia e whamei e tau sami le uhi vau. Ia a inu le fue. Ia whamei e tipi le fue. Ia a e tele a le vai e tawhi mai tutonu o le fue pe a tipi. Mana ia. Maua e o vaenga ia lu wha so mai fo le sunga ia a mausili la to ia le tau. Tamawhitanga. O tamawhitanga. E lai mauai o vaenga fo i a o ana se. Lai mau atu lang o si o manga i o sua vai. I o vaenga na fu whai li lang. A o le si vaenga fo i le maali e fo i e pe i le ngangana fo i le masani wha o ngai nei. E wha tu sair vaenga leo taifau. I a po me ola i o taifau tu lol wha mo tantu tu. Se ana wha tonu pe ana o ai se tu lol wha mo tantu. Se taifau pola. Wopoto. Ai o le poto i o li mea o lo taifau la to ia. Po fea se ai e to i lo ale me to fo i le si o manga mara no fo ngala e. Ia ta i lo i o nei mea umana fai ele tu e o voi le mai le tu lo fa mo ta tu tu. Ia na fai o mai le tu nei mea. Mana tu ala taifau nei ia e pe pelle i nei. E se la tama te fai tu ai no fo mo no fo. Ia. Ia, me ana fai Samoa, ia e ono tātou tai fai Samoa e te le lawana tuli mala. Oi, tu sai, oi nei New Zealand te ilo le mele ta o le pele. Pe o le pet. Ia, o te vai Samoa so le talo fai nei. Ai ese le poto. Ai ese le poto. Ai a se le vau e to e tu ai sina. Mai a whanga fo i le lupi. Ma tu e te le ilon me le pa o le whamei e tuli ai e iloa e tai fau le wainga le e pa ua le lupi. Soli. Mania. La ta o mai, o te au la ta o mai ta i whau. O te alo te tai mai langa o te ue e se la o to ina le. Le vaso mari suga ia sefa semitoni le te mortai. E tangata ili i sei Samoa ai le ua sei nu ese. Tu sa... Tu a se mai ai New Zealand. Tu sa fatu a se mai ai New Zealand. Ai sa o le suga ia sefa. Tu sei o te mea tolo lango Samoa i se mo mua. Ale fatu a se mai ni. He ono ni atu no e te tele.
E te le, ia Samoa ta se ai le sinu ta te ai foi le sinu. Tolo lima lo fa tasir tatu numero e di fa so ma fa le ta si metu tia ne. Ia man to te mini le wo ma telefoni ma va pena. Ia ai va nga ile ma faina na o tu el malo siole. Fiso te inga le o tatu telefoni ia i te mini. Ia ai o tau wala awale i te mini pe e tu lo fa fo mo tatu tu. Ai lo se tenga e pena e a wa ni upo e no fai me le a. Ia wai le se to me le a pa te fita i fo le. Sa o le lea lau tala mari ia e tu a inga wa le toa inga le toa e o ia pe a tu la i mai ni wa inga whapea ai ta wai o le toa ai mana ia fo ia whapea le na e wa le nwa so mai sefa a wal e te loka o e leo tu sa fa le tu sa idia o e ia le e serva matua o lo e nei lo i ia le wa set tu mertato val aule le te fai mai tolo lima lo fa tasir tatu numero wa tatu fa so o nisi wanga fo ie ta wale uta pena mai tatu li poti tu longa tatu auto fa la lo awal tatu olimpika ia ese temio o mo moile te o luan por kala fa to tonga por kala le tau le tu las fulu o lo ia fa tata no fa to ale a tu ta ia se vini khasiano ia mstasi fo na malo sunga fo ma ia Joana Mulipola ia il tulango ngase ma fo faul bo mental health when it misir po kala mena li tu la se full suma tasi po kala fa ngangol molio le ama te fa fo ngai tu sta tu la suma lua ta tu fo ia mata tu se tu fa fianga si pa li tu la lua alo ta tu vala malo mana ia talo fa solar ta tu vala le tu fai mai tu lo di malo fa tasi ta tu numera ia ai mane mari se taimi fa la wilo to fa la wilo awal tato taito fito mon Samoa mane olimpika fo ia mole olimpika ia ai mane yo leo lo va ia tu lava lo nga solo le lava tapinanga talo fa la awa nunga laina ia talo fa la malo lava se fu ia te o ni tai au fo ia talo fa o fa so le fa so tai fa o tato mata pure o sai faule paso ai le ai o le tar no le va a ona se le va ma tua au se tasio o wala faina o le tai faule to lo ana me to fo it fali o ia esa ora na se paso a tu foi esa o le go fa le mata puna ile fa pe o tai faule lo le ia me to fo ia fali pe a ola vai fa pena usa mo o le Samoa e mato tai pau mateo mateo te tonga pau ia mateo ora mena ta le tonga pulu ia wo tunela ia wo se ai na tonga pulu o le pofia a wo te e para a wala o li fole o no fo fa tai tali po se me o ia ai le va a wo te ia le oso mai wa tu saule a to mata mai si wa ia o le nana no lo ai mo fisia lo o te vai atu la o fo i mai o sa o lo ia ma o lo la ia o te tiro o fa pia o pele tu no sa o po le tu de po le o le mai ta wa ia ne a o muri lo o le mea o so ai sa vai o te fa ia wa ia mo lo o to ia ina ma ora ia o te ia o te tiro eu vou tu fale o mai na Italia mesmo mas eu mai agora so agora lhe disse na mai na eu vou tanto no era uia awa o meu lá uma foi na pai ele tu mali e foi ali poto ia e avele tu havia manu meu uma pe foi o tangata se tu ele a onga wenga manaya le tua e me umoni o langa malala ya nana no sai tonu ai a sai fau fo ila o se sai fau ese foto e tau pe a tau mai sai fau a tau nei te va tu e o si e ta vi o fo nei ya no fa pera ya no tom fai lola ya wa o lo me fai ya e matu ai o sai fau ese o malu e tau loa ia e toma fai e vai si una ngau fo ine la luz si wa o na si una ta vio se tu lo una ngau ona mafai e lola i ona ta ofi mai fa pena na
wingo ta paule ta faule na mato o e poto e ese ata mai o ta fau mena na le tala no tuai te mino o alwe tonga bao se ai ia o ta fau wana ta ia te Mali. mai ngai tai na sa tara lo ta fau sa ia ini o ka se poto alu vai mauri mana Ia. o ta fau o a pera o te anu pera se ai mai se ai lo te fau o ke se ia ia a wani la te fatau o saula ia mato fare ma o ngara titia a saula e mo moana o tang pa e pu pero mai o se mato a inga e fatai mai o fa mai e fa mo o te fia la tu o te fe tai pa a wapo o te vai tu ro e o ye lu ma faitoa o te pito pero te alu te tango le ki o faitoa tala te alu o te ia o te tango le ki le faitoa ai watu la to te to na lima tango ile balusi la lo lima ma faitoa o ia o me la na le no fese ai o te fese ai te ro a pele pare se tu lo no foi ana ia e ro a ya la no te fa ro wita o te mi uma te va tu ro man pai me ai va tu la tau so fa ei le ai sitar Antonio e anwa na la ia no fo mai ai ma ti kilo mai me fo ina vala le o le fani ai le te sau ia se ilonga te vala awa te i sau o sau fo le i sau fai se ilonga te fai ia tu lo fo ai ia ona ai fo ila ia o le poto ia ai te lo wa ave tu una na fai mai e mua ai e watua poto ro e poto se tu lo e poto se pa ia wa mai na mai le mato o saina na au mai ai noflen o le poto ia o le mea lani nana te ia le vili mai o le tamalo na fai tu unga e avatu o le e malo le tu unga ia na ave fo ila ia le mea o tupu ia waru lau tamare po sola ma ave lau taifau ua so ai lo le tavale le mai le lai mo e atu e kolosia le spito talo fai le taifau o le matua poto se tulo ta mai lau tara i lo tolua o tele i lo fo le poto tangata le mai le tu le poto fo le taifau le o ka se ata mai Faftai. Ma nei a faftai ti nai lau fa so ma tu fin ni tai au. Io e faftai fo ma ta u pu fa mania le tu e lua nga nuenga nei ya. Faftai la va fa pena fo i so i fo ia mun wen nei ya so. Ya fa se fo faftai ti nale ma nei fa so ti nale nana. Siana tai fa ya le fa ma ni ale le maule o si tasi fo o wale a se le va. Ya fiso sonia tai fa. Ia mana ia fu nei tau vanga ina a vi fu isa i faustinale ia mana ia faz uma suga ia tele au vale au sangi soli e lo fu e la tai fa kuka o e vai le o si fu mari o tata lo fu mi o tai fa o sta io tai fa no fu ai foi lá foi talo o si atau tu le po e mata foi lungo Facebook tu vida na le talo lo ma tu te mai le langi men fatu ai lo le me ola la tu te fa longo ai o te lo ma tu am to ina so ye le na e so no ai mari e talo to ina me se ana fa tonu ni mai le tu lo la vale ngana mo popoto le sa le lo te le alo vange u faso mai la tota i fo mana tu pele fafetai e alo le va matua ave sa uta i fa mani il faso le tau tolo li bolo fatasi bo wala va not torta tu por kalame ai le la tatu anga ia tu e fa alo lo tatu lisi o tatu au olimpika mo le tatu tunu o Samoa le woto ai tau no tatu au Samoa i pale falani e pe ona e inicio o tatu watayana o mai le sona filisunga a dono pilongi ia ai usi me perfa fonga tatu tunu tatu atu fa fianga nei te mai ona to lo le tatu au ia te fa la lo fol au tatu tunu walo fa le uma mai tama tu wanyo le tia maa i no te lu su 5 minuti to ne o talo li tu la sfulu
Lua sur tolo minuto tani ona talo li tulai se fulu ina manatu ia leua mo mai tatou lisi o le aua team Samoa ia wafo i le taimisaga o le Olimpika lea ia la amatalia i le aso lua se fulu ma le ono ina i pale forani ia wafo i le nei tusaga lua fe lua se fulu ma le fā ia o la tatou amata me muamua i tatou au ia o le au ia leua i loa i tūlanga o tātou ta'alonga ia leua i Samoa. Ia mo lātou i lunga o tātou apio fōlinga, lunga o tātou YouTube channel, en whaiona e mai mō mai ei. Lau tu atu i lunga o tātou Facebook, ma le tātou alata ia tūlanga o le au. O le tātou team Samoa la lea, ia mana i fōi tua fine ana, ia la tāta tanoi fōi mwa asoi fōi. Ia lo matau whana o le tātou tunu, ia leua filifilia, ia e whai maa ave fu o Samoa. Ina nei fōi taimu sanga, ta amata mai tua fine ana i le ta alonga afileti o i leua ia o le sunga ia Alexandra Millay Rose ia Alexandra Millay Rose tu fine ana leua tu atu ilunga i mane fo i le lae fa ilo fo il tato tunu o le sunga ia Alexandra ia Millay Rose o le tato afileti le tu fine ana mane ta se mai i lawanga i o le au sailing Ia o le tatou sui mo le sailing po le alonga waa. O le sunga ia e Roni le lua. Mana ia Papena fo ile tua fine ia vai mo ia Astrid Ripley. To lua la ua ie. Leo fe masio tatou tinu i le sailing Mana ia. Tatou se ea tu le si vaanga leo le tatou au Samoa. O le judo. Ia o ta longa lea pe ta longa lea sa ya pania. Le bi PCP inga e se foi no fainga. Se foi vai o le sunga ya William Titan. Ia se ta se foi ya lo tato tunu u le ua fifidia foi wa ta longa lea ba nei foi le mo lo na ta ilungo tato pinga tfai langi te min nei. Ia mo la to e fia sila fia ina alu fa na o lo au ta wina ta longa ni fai masio Samoa. Ta se mai I le vanga le canoe sprint o ta longa le canoe sprints. Ia olo iei tu so le mana ia fo o alo ia tato tu le vaanga le ta longa le canoe sprints ia po le tunga fatasi po le longa va ala tu laiti o le brother and sister o le uso malon to fini ia o le songa ia tu va Clifton ia malon to fini ia Samalulu Clifton ia o la waio faimasuyo sa mo le longa va ia po le canoe sprints ia le to fini ana male ta se mai le I le vanga leo le tato au sisi. Mana ia o le tato au sisi po le weightlifting. Ia wai ai le sunga ia Don Opeloni. Ia ma le tamaita ia Uniora Sipaia. Uniara Sipaia. Mana ia o le sunga wai a Don Opeloni le te tau wa ai lo foi. Ia pe a hinga le to lua leo o Don ma Uniara. Ia mana o la wai o fai masui le au sisi. So le. O tu ai tu pinele a so mai le I le uofo I Uniara la tu. Pena vo le sunga ia pelong. O le sunga ia Don le wa filifili le tatu au Samoa. E fai ma ave fu. I le sauninga tele le fai ia ila stala ina o le peka Mana ia wa longa fo ia le sao o ia o le ainga o pelong ia mai ona tua fafine ma. Moni leia. Mana ia. Mana ia. Vainga na Mari. O le tunga au ia po o tātou vainga lea la au. Ia o le sunga ia Johan Strickland. Po Johan Strickland.
Ia Makaya, Bokea Brown. Whatever ai alo whanau tātou tunu ule. So amazing. Whatever ai atoi fo i alo whanau le ua tu i lunga ola tu awe mai e. Whai masiu sa mo ta se mai i le fusuanga ia po pi inga boxing. Tātou tamana na e alu ai lunga lana fusu. So ia ato plorosiki Pauangali. Na ia. Mana isi jawa ai atu po ia isi ta alongo misi tātou lisi le tau ia ole le pi inga la le. Vai nei. Ngaku Akasawa. Vai. Tu pese saina. Tu se tangata bus ele ole alo tanto tu. Samoa vai mana ia. Ia ole nisi na alo tanto tu le wi tu ta longo ole peka. Ai ta se atu tanto au tato fitu. Ia ole wi lo tanto tato fitu nei lungo tanto. Ai na ole atal na lo mai bo mai tanto tu te mini. Ia lungo tanto Facebook ia ale la tu la atu ngoi wo mo mai. Ia po e tau ilo atu ngoi ia mani tanto lisi na ia. Io e mana ia faftai Mari ole tato manu sa mole tato fitu ia mo ta alonga Olimpika. Ole numero tasi wa ia iwa afau ese a pelu maliko ia pole tato kapiteni lea ia mai le kalapol te patasi. Afiu anga lufi ma lotopu e. Numero 2 motu o petai mai le kalapo si umu. Afiu anga si umu ma le au waa. Numero 3 tau nu uli unde vaea mai le sa foto club. Kalapo sa foto. Ia e sau mai le nuu fasito o tai ma vailu tai. O le songa alamanda matunga numero 4 mai le kalapo sa tawa. Ia mai sa tawa msa anapu. PJ telefoni 5 numero 5 mai le kalapo maalisi. Mai afiu anga o le tongo msa punao ai fale alili. Numero 1 wawasa afasua mai le tamauli sa le lolonga club. Ia afiu anga sa le la valu ma sa le lolonga. Ne weli li tufia numero 7 lauli Lions. Mai afiu anga lauli msa pa li numero 8 Paul Scanlon. Mai le kalapo motaa. Ia mai afiu anga motaa malano. Numero 9 sunga ya Tom Mayava. Ia ole alole ole sunga ya Tasi Mayava le fasa au whaingaruinga si fonga lau mua. Ia e mai le kalapo a Maris po Malisi. Mai afiu anga o sala iluam sina monga. Numero 10 Paul Eti Alessandra Slater mai le lauli Lions. Mai lalo malava malauli. Lalo milo numero sutasi mai le kalapo Malisi ia falefama sa foto. Steve Onosai numero 12 vaiala ula lei. Me afiu anga fale 5 vaiala. Faafoi fala Nikos fultolu mai le kalapo te patasi. Mai loto pu sa le lisi. Se fulufa malakisi ma se fau. Ia mai la fiu anga o malai lama loto pu ia o le kalapo te patasi. Malo faafetai to laloina i la sunga whaiaoga. Ia o le ua whailo atu tātou au, ia mo le tātou team sa morana, mo le Olimpeka o le neitu sanga ruawhe lua se furu marwha, usu ia le aso lusu mo le ono, o le nuinga o le aso sa nei, le o le Sfareli nei. Sfareli nei, talalo iai. Ia le Olimpeka o le neitu sanga mai spopo, ia mo alo whanau le tātou turu, ia alo i manu iau tau whaiva. Ia wale, ngā tamba o tā longa nei. Ia mai moi lunga o Sky Sport, tele na moi lunga o Sky Sport, lunga for TV tasi, nisi whai o unanga. Ar pese nei, ia mai tama sa mo, al pese le alu umma ia tam whana o tātou tunu. O lo po le ala war wha ngā tamba, laka pi, soka, o la tulanga. Hau fia umai lava. Hau fia umai tama sa mo. Tama sa mo, pese nei. O lo whatori tātou polokalame, ia lo whana o tātou tunu. O le ua tu ai tau nuu i pale falani. Ia wata alonga po le Olimpeka. Ma no whaftai manuia ia tau whaiwa manuia fo i tapo inga si o tato atunu.
Siu fonga matogofia o le sunga ia Suar Felice Mikaele tama Samoa ina uto e 10 minuto 21 tano li July 10 to finana ia o le tato whamanuia fo na ia lo whana o le tato turu ia i le tato au o le peka nei futao Moni le mari malo whaftai o tau te rota o lungai fo ima le tato por kalami o le atau tai au ia ono le tai pena mai le tato por kalami o soi fo malolo ina ia mana e por kalami le so mai ia o le tatano fo ia le so ya Savelina stasi ona malo ia wale mental health mana ia so malo ina ma fau ta wai o pokala mele le July 10 ia o le July 10 tasi pokala mo le leva ia ta tu ma futai le il ma lui ta telefo ta tu e vai va tu ta tu fa fianga su filo si pa ia le July lui la woli nei e vai nga foi le ta tu pokala la woli nei ia o ta tu musika su filo ora ni si foi nga lui nga ta penel tanto le tu nei temi ia fa tela mo morta tu maftanga le ta tu finan moni le fa tai foi mai la tona fa no taimi fa so mai ia i le tato telefoni inga tai le la to uma la volo fa so mai lungo tato wala ata ma lo fa tai fa mangalo foi le por kalamel ata tai ni tai ape o yesi upua pa o papa foi la fa fonga ia ai manu ia tele lava ia tiutim favorite to nei aso manu ia foi le ma futa mai pe ai tato por kalami ia ai fiola ma o nei fa nau ile lo fa le atua ai manu tele ia tiutim faiva tato toi filo ai ile auli ia lo ta pena mai le por kalami so fo maloloina fa fitai fo ile ngona o le tino male ma fa fa ha o se fa ti fo I o le langi se I fa Pasa ile olanga ai emole wila mai loa tu ai o foina ua pati pa anu tu ai nei mana tu in
Whaatalo whaatu i le nei tai au fau, ma lo lava le soifo ia te uta umalava lo mwhael whaafonga mai, i le tautua maasani le leitio le si ufonga la mua, i lona ofisa nei i Porirua i Wellington, e talofa lava. O le whaatal noanga nei o le a tāpena atu iai, pe o le a outou whaafonga mai iai, o se vaenga le tātou pokalame le soifo maloloina, o na taluwai o avanua umwhaio na maua i lātou, o lo umwhaio na ngā lue, mai ei fo i tō mai masila fia maa ngā vai nei mata upo, ia le ua whaataunu o le tātou tanoanga nei tai ao le solulu. Fia lava e whailo atu, o le ua maa whatamai, ia le sunga le tamai tai o le fo mai o le tō whamanino, le sunga ia Dr. Ioana Mulipola, ia o stasi fo i ia o oina le tūlanga o mata upu tau i le soifo malolo ino le mawhau i tono le investeo o Kilani, le o le amwhai lavona tau whaafonga le whaalau te lenga ia vaenga, ia pe a whaatala noa, ia matu atafo i lava noa e sauno ai, ia vaenga o le tatu pokalame le tai au nei. Ma lo lava le soifo lau sunga Ioana, ma lo ale on sa i mali nei tai au. Ia, ma lo le soifo i lau sunga Savelina, whaftai fo i mo le avanoa ua maua e mawhai ei o na whaia nei whaatala noa, nga whaatalo o il whaafonga a si o tātou atunu o maua mai le tātala noanga le nei tai au, ia tālo whalava. Ma lolon sa i mua mo le atu le whaftai lau sunga Ioana ono le whaavanoa lo taimi, ia taltono o lo e pisi e meiso le tūlanga ngā luenga lo enga lue, ia u whaavanoa lava lo taimi ona o lo fia whaasoa mai fo i o tūlanga o iei o tō mai mauanga wa ia fo i mata uptāua o le soifua malolo ina, ia i lunga le tato le tiolne, si ufonga lau mua po le Samoa Capital Radio, i lunga le tasi ono tesimal tasi whaamo whapea fo i lunga o nanga le Facebook, ma le YouTube, ia ma le app, le olo o alo le tafa atal noanga nei tai au, ia aile lei lava le moto le pā ua i loa, e mana ia fo i le wha i loa o lo tangata lau sunga Ioana, ia tūlanga fo i iei ia o onga, ia o tūlanga ua iei fo i se i pā, ia mai lava le nei taimi pe ona iei ngā luenga, ia mai ei tonu o matatapi ona e ngalue le taimi nei. Ia, malo whaftai. Ia, o au ia o si o tama e mai lea lalwhanga o wailu tai ma whale a siu. I o si o tina e mai lea lalwhanga o fasista o tai ma maangiangi. Ia, o au sa o wa onga ia onga le katoliko tapo sa a matamai lava i le vaenga laiti i le St. John of Arc i le unmoenga. Ia na whaasolo atua ila ia i le kolisi o Paulo Leono. Ia whai uai i le kolisi fo i le amawalunga le ekalesia katoliko i moa. Ia o la o i nai sa moa na ila ia o whaingaluenga lo i le bank. Ia o le bank la le no whaingaluenga i sa moa. Ia mafutai ma le tamao le ainga ma le whanau. Ia ma mato malanga mai loa i nei New Zealand o la loa wa luas fulu lima nei tau sanga talu na mato malanga mai nei New Zealand. I o le malanga mai la le i New Zealand na o umaloa le whanau le aonga na o walwailoa a matala o nursing school i le MIT i Ottawa. Ia e faulo o ina i le nursing o na fatua o malanga mai nei New Zealand fatua o waluaila ia o faila ua o ngal nursing i nei le MIT. Ia o le ua ave ai loa o ma nursing ia ma nurses ia o lo ngalue ai la sa o ngalue i le mental health i Countess Manukau ia whapea folale whale mai tele iau Kilani. Ia mo le nearly lo kutoi titis full fit to tausanga i le clinical practice. Ia tausanga leo te atu nei ia iulai i o i le ana o whamava e lo le clinical role i le mental health. A le ala wo lecture po o whaia o nga i le Auckland University of Technology i le nursing school. Ia o le stama i tala pupu le o le ola o ina se i o malitaimi nei. Malo, ia. A tono le ua tali eisi vaenga o Vesilia malo fo ia le whaea ainga, whaea nuu ia ma le atunu i nā fo i vaenga we au sialo sunga Ioana. Ai, a tono o isi vaenga ia o lea e fia Vesilingi ai lea o lea ua e tā ua
e fo ia te oelo wanga ia tu tonu e whaatino fo i lea o ngai mea tau soifua maloloina i o le mawhauwhau. O ala vaenga o le a tonu o le fesili mua. I se ana wha sofia i oe e te anga i tonu e whai sa ili linga ina ia e ngalua i tonu o ngaluenga nei o le mo le soifua maloloina o le mawhauwhau. O te loa o le mea na tatai na ilo mawhauwhau le mental health. O le taimile na whaiela o lau nursing training. O walanga a whai nursing training e o ia tamatia o ngai tono whalmai. Whaiela ko placement. Io ila na uwa ai e fo ila ia ele to tele tangata o le tatu atunu e whainga luenga i tonu o matanga luenga ia. Ia malese mea o le mental health. E foi e fōlinga mai o se ngaluenga e vāwala lata i lua mawhtanga ma tangata ma lato ainga. So e tele lo taimi e te sau whai e lalo ma e tala noa ma i lau relationship ma tangata. O le mela lena tō sina e lo ma whauwhau o i o te fia te mana o te iloa atili pe whawhea na whai le ngaluenga lea. Ona o le mea e suti a o te mana o e mau lava lo taimi o te mafuta i tangata ma tala noa ma i ele connection e o la ulo o le mafuanga tele le na tō sina lo mawhauwhau o whau uloa e te tauna ualo o te specialize i le mental health ona o te mana o se matata o te mana o e whaalau tele e lo uiloa ina i ofiso soani e le tatu atunu. Malo, mana ia le whaasoa mai fo i lea vaenga tāua. O le tele i o teimea mana tonatu e whaafesili fo i le mawhauwhau. Po le atonu lava le winga o le mental health po o le vaenga le soifua maloloina o le mawhauwhau a mantua fo i. E iei nisi tangatai whaapea ailu se tangatai. E iei ni a fianga o le mawhauwhau whaapea to loa o whaapea o le vale o le tangatai. E iei ni tūlanga whaapea na. Ai, e mawhai ona au mai lava se winga o le, mawhai ona au mai le winga tonu lava vaenga lea po o le ale mental health. Au lea fo i le mea lei ona tā ua e taipei o le malosi o le tino. Ia whawhitai mo le fasili. O le mental health aia. Walan o le o le mele fia whamanino. Wai e tele o le tatu atunu o ata o le mental health mai o le illness. Ai ese whaupunga i e lua. Mental health o le soifua o lo mawhauwhau. E pei o le soifua o le tino. O le mental illness o a fianga lea po se mai ua mawai le mawhauwhau. Tu sala o tatou umalava, Savelina. Tatou umalava e iei o tatou mental health. Tu sala i le vaaiala mātou i le soifua maloloina ele atoa le soifua o le tangata atoa. Pea le soifua manuia le mawhauwhau. Tu sa o le soifua o le mawhauwhau e awhia umai atu sa e tā ua atu sila fo i le tangata atoa i e mua na lona ao. Whaasolo mai le ana i lalo. Ia e whai umai whai uma mo le tangata ma mea tauna whai po le ale mea e le lei mo ia mo lo na inga. Tu sa lai pitu sili atu na tā ua le soifua o le mawhauwhau. Wa a toa soifua o le mawhauwhau. Ia e okay fo le whaalongo i mea umo le tino ma whai ei whai unga. Tu sa la o le whaamalamalanga le o le mental health o tātou umalawa iei o tātou mental health. Se ivanga nā ua iei ia i lātou ua awhia i le ngase. Ia o le awhia la le ngase mantua o le mental health o iei uma o whaalongona o le mawhauwhaunga ma mea uma e mawhai ei ona e tali atu i mo mea o whaapita uli o leo langa mea whaapea. O a whaapela ua tele le stress. Ia po ua iei se mea tū ngā ua awhia i le mawhauwhau o se tangata. Ia o le mea la lea e ono a awhia ai la i a awhianga po o a unga o le ngase. Ona tā uailo la ia o le ua mau o le ngase. O le ngase o le mental health. So i fu o le mawhauwhau. O tangata umalawa
e maua uma o tātou, tātou le mele e iai uma e o tātou wao ma tātou ulu ia o le mental health, o tangata uma iai o lātou mental health. Ia, māloa whaafitai. O le ala wa e mai le winga lea i le tūlanga lea i le winga o le mental health po le tūlanga fo i le soifua malolo ina o le mawhauwhau. Ai o le isi whawhisili, e whapefe ona ese mai la le winga leo le mental health i le tūlanga leo tū maanga nuu wha Pasifika. Wha tusa i le tūlanga lea o malamalamanga po o talitonunga fo i o tangata papalangi. Mawhai ana e saunoi le vaenga. Ia, na le we mentioning na mai le Pasifika, ala utala no sa oala uia ya tātou Samoa. Ia, tusa o le mental health, o wa tele fo isa i li linga i mo meo research ma tusinga e whatatau mata upulea. Tusa la i le mental health aia ya tātou. O le maua ato atoa o le soifua o le soifua le lei o le mawhauwhau. O le iai leo so o tanga i le titilo mai ale a tātou le kako culture world view, i le titilo mai kako tātou tangata Samoa. O le iai leo au fesa o ta inga le lei ma o e lava, ma lo anga, ma lo community, ma lo si o manga. Tusa o ia wai e le leo connection ma mea uma, ia whai au o mea e au application, e whai au application e au mata whai oi e whai ei mea whaale nuu, whaale ainga, whaale lotu mea uma ia. Tusa la a atoa uma mea na. Tusa la ia i le vaaile a tātou o le ua atoa le tātou mental health, o le tilo ale peiona e fasilingia o le vaenga le palangi tusa i le taulea i le soifua maloloina o le Western World View. Tusa la a tilo le Western ia ma le palangi i le mental health. Ia e tilo alea po o lae o ke tangata ia e alu e whainga luenga, ia alu o lae ma whainga function le lei, ia whai mea lae e mana o mia aso. A o tātou, o le esesenga o tātou, a le lei tātou connection ma le lei tātou feosiosia inga a inga, ma le kako community, wa ato le tātou mental health, o le Western World View. O ke angata e to tasia ia wa okay tu sala o tātou it's us o le collective o le palangi o ke al tangata e to tasia function ia o se ki voilonga ia mental health o le esengal na i o le me fona lo te vai e to no me o le o te ngalue ai fo ia uia o le challenge na ona o tātou tangata e ese le tātou tilo le me e malolo ina atoa ia le tino atoa ma le mawhauwhau o le tangata Samoa. Ia e fo i le tilo le vaenga lea po le palangi po le Western World View. Malo whaftai lawa i ana. O lewa e tā ua nei la le tūlanga leo tātou mo mia o le mawhtanga i tūlanga whapea. Ai le tātou te whawai o tātou o tangata whai mai po tangata malanga mai tu ua Samoa po o Pasifika malanga mai nei atunu o e pe o New Zealand ia maisi fo ia atunu o Lalangi. O le ala whawai i mata upo po o tūlanga ia whapea fo ilo tātou lava ia whaasino manga wha leanga nuu wha lea tunu ai olo o yele whawhesili pe whawheo na o mai vaenga ia po a afianga e te tupu mai ai ia le tūlanga o le o i le soifua malolo ina o le mawhauwhau o tātou tangata Samoa, tangata Pasifika e au fiai fo ima le vaenga lea o le ato o toa po le lava o le iloa i le ngangana. E whapewheo na o mai mata upu po o tūlanga ia e a awhia ai le soifua o le mawhauwhau o tātou tangata Samoa, tangata Pasifika. Ia, malo le saunoa ma le fasili Savelina. Tusa o le mea leo le migration, ia po le malanga ese mai si o tatou atunu, e malanga mai pe malanga mai nei, ia pe malanga fo ese si atunu o alalai. Tusa la o le migration, o le tutau i le ngangana, ia o mea umaya e awhia ai ia langona o le tangata. Man tua fo ia e malanga ese mai se mea sa e masani ai,
e whaatusa lea wa se loss wa motusia le mafutanga ia tātou aia le tau te iloa. O tele me wa motusia o tātou mafutanga tātou mātua mātutua, ia o tātou nu, o tātou whanua, ia ma mea sa tātou māsani ai. Aloa malanga mailai i isi atu nu e walsa ili manuia. Ia a tātou malanga mai foila i atu nu pol whaatusa la po ene New Zealand. Ia mantua la wa esele system. Wa esele system male atu nu ule wa tātou wo mai ai. Ia e whaila ole esele system. Ia e wa esele ngangana. E tu sala e feso o tai ai male sista ngata ele o se Samoa. Ia tu sala whape ole alu i le winds. E alu le winds pe le alu whale mai. Ia wa esele le ngangana e te tautala ai. Wa whaonga e te fiso o tai ai male sista ngata. Ia pe fo ila o aonga. Le aonga le la ave il whanau. Wa ese fo ile le ngangana. Tu sa o me o vaenga umaia e au maia le to fi le mu o le mafau o le tangata. I o le sia mafo anga fo ile mana tua tātou Samoa o laia e mo ia mo mia le seleni. Ia lae mantua tua i tātou maumanga ma le sami e tau si ele ainga. Ia e wa malanga mai lo e nei atunu. Ia e tau lavana e alo e sue se ngaluenga. Ia po se leni. Ia wala le tutonginga o mea tau tēne no foi ma tātou pili me whapena. O le awala lea e alaina ko sai ma fia ai langona. Ona mantua la lela a popole. Wala na o lela mana o mia le se leni. Ia o le o te fia alu i le ofisa lea a o le o te fia alu au te alatu o te fiwe au tilo e le se sa mo tu mai o. Lea la pui o le a iaila le barrier le ma le tapu le la tau feta i te alu. E faile me o le te mana o e awale le lei ma le solonga le o le ainga. Ona o tu ngala ia o le mafuanga la le e matua te lea ia le afianga o le malanga e se mai le si atunu o le mala mai le ngangana. Ia ma mea umai a walanga le e o fo itu la fono ne atunu o sui. E wa tatawan tatou follow mai tu la fon. Ia e tatou tatou malama le ia o a me tatou fai me le tatou fai. Ia tu sai fou i le tsangat o le mela na e o mai ele popole. Ia ma stress ai ma le la vai le moe me uma fa pena. E alaina ma fuai ona afia i le ngase o ma fau. Ai o isi na yo tangata pe o tatou Samoa. Ia tele le support. O nai tangata foi na le lai titi le support. Ia la uloa i nae e ono afia i tūlanga whapea. Ia, e tate mafu whaua wa tātou le tātou atu nuole na tātou mai e ia taimi hopea e wa afia lona ma e ele mental health o si stene lea po stama lea. O le iei vaenga o afia ilo na mafau whau ia ai whai mei tātou i stein. Se ele ini nami o ni mental health tātou tangata pe o se anganga sa masani ai pe tai moni leilau sunga o le wo mai nei atu no i ese le system e ese fo ile va nga salonga la tau por kalame mai le fo i tātou te afia umai to tono vaenga nei e iai le vaenga tā wale nei pe ona e tā ua mai le amatanga e fa atu sa fo ile e au ngale ma lo se le ma fo fau e pe fo le ma lo se le tino na atu to le vaenga o so i fuanga o tangata ia malona nganga mtulanga fa pena le wa sa no isi vaenga ia e ma fuai ona afia tātou tangata ia afianga nei o le soifua malolo ina o le mafau. A le fo ila tātou te wa ai awa noa tātou te mawaile tau singa i to tono o po tonga fitinga fo ia po le fisosoani fo i tono nei atu no New Zealand. O lewa e tā waisi mafuanga e po anisi vaenga po onisi to atu ngā pio nei sauno ai. Po onisi fo i vaenga lo fa vai tu ia ile le awa noa le ai ofia tu ai tātou tangata i o e tali le fisosoani ma le tau singa le o maua i tono nei atu no New Zealand. Mai se lamana i o tātou tangata Pasifika. Mo le vaenga o tātou o le malolo ina o le mafaufa. Ia, e sa ole lei. O le tele a o le to'atu ngā lea. O le mele a le sa maua mai la o research le na fai le lua fe lua. O lo su ea lea o experience
experience mo lang ona o ainga ma tangata o lo fa nga ina le au nanga ia wa foina le e tele ina fa te ia foina na o lona o le tele o ainga o faisi leva o iai tu tonu le au nanga ia e folinga mai ele o lava le sila fia po a ia au nanga ma support lai ma mo tatou tangata Pasifika ia o te iloa ia ele o lava ia whamatalanga. E pe o le tātala noanga le whai nei. Ele o lava ia le tatou tala noa so. I le mental health ia mal mental illness. Ia ai po wheme mawai. E la uloana te sila fia Savelina. O le tele i lunga nei ia mātou iau kilani. O le tele ia o au nanga mo tatou tangata Pasifika o lo o maua. Ia o le nā whesota inga. O lau GP. Usa o lau GP e alu i le tangata pe au fia maua le whesosоani. Ia o inala le GP ia e link ai pe e tano fai le referral, e refer o i lesi service. O le anoa ai o au nanga. E sa o le mena o lea laina to tunga ma le e maua na i o tatu tangata le whesosоani ona o le lava o whaamatalanga. I o le siame o le stigma. I o le mea vole an tata ua mua e tele le tusilima i nai tangata o lo o awhia. Ia e ala ona tusilima. Ona o le malamalama. O le malamalama i le mental health ma le mental illness. A o le lava o whaamatalanga. Ma tala noanga whapene ia mai sia whaamata noanga wa umana whai e nai isi o tatou na alom whānau o ngā lulu e fo i le nei matanga luen. O te loa. Ia. Ia, a tonolo o whaisi, ia. Le le whaftai ana o le pe whai ma tau motosia mai le taf so tainga ia ai leo leo toi maua mai fa wa pia ai va e tau wala vainga ia sa o le pe na e sa no ai ai o te lofo ise e le te mita te o ai vainga ia e ia ta penanga ia no fa long long fo ilunga le pe fo na vai o fa sala mai lungo se tasio o vainga le pokalame ale o tala fo le Radio New Zealand, ia po le leitio New Zealand, le sa whanongalongo ini vaenga ia wa e tape na ina po le podcast ia e o fo tuai lau sosani ilenga ngana sa mo le soifua malolo ina le mawhau tate o atu iai i se taimi mulmul mai o le tapu kalame ai o leisi vaenga fia whaafesili po ani ta iala e mawhai e ainga ma whalaptonga nei po tatou maftanga ese e mawhaina whao ngai lango ai mawhisosoani e tangata nei, o loo whea ngai nei, ma whawhitauli po o vaenga ia a whea ia le soifua malolo ina o le mawhawhau. Ia o te iloa e te tonu o ainga. Ia. O te iloa o le whaataua o ilatou o loo a whea i le ngase tu tonu o por kalame fai o tono ainga awa o te iloa e isi ainga a whapea o laua maua i le ngase ia po se le alawa le totunga ia o na te lea le na whaano folfale ai le avea i le i mea o le au talavou au whai pese mea le lotu ia mea whapena o te lea na whaano folfale o le whautuanga ia manatua o le afia i o le mawhauwhauna, o le tasina, o le tasi se pasene o le tangata atua o lo afia, o lai o lo o iai isi, o na tō mai ma o lo na iloa, e lai mawhaina o na whaata ua ai fo i le tangata ia, le tangata atua. E au ngā ina avewa a mafuta atu i isi mafutanga. Ia wa ave ese fo i le si stress o le mawhauwhau ma se mea o lo popole ai. Ia o te tonu la le community o te iloa o le whiso o tai. Wa leo te iloa i nei i lo unga lue ai le matanga luenga. Ia tele e mo ia tele ia au aunanga. Ia e le whiso o tai. Ia. O te iloa o le iai o se whiso o tai inga o tatou au aunanga al Pasifika i te tonua o tatou i tūmalo.
o te loa ina ia o mai whaatasi ina ia tatou tala noa ina whaiso. Ongoing le conversation lea i le mental health. Ia o te loa o le a mawhai e fwoi o na whaatupula ia le silafia ma le iloa e o tatou tangata o le ngase ia ma le maawala e mawhai e o na vaia le leia le tangata ia lo na ia soifua malolo ina atoa o ia al whanau ia ma le ainga atoa. Malo mana ia tele le fautong wai ia fa malo stino ma sani non tava ia to fai mai e ita mama tina ma tua mal tele o tangata le fai mai to na po o tara e ne fai e to no le mall fo ilea ia tasina vai nga tawa e mana ia nei ia nei po kalame e so sani e fa fifia ile ma fau ina ia awane i mau ile popole ia wane ia to vale mana ia nei tele nei na vai nga ina to pito no. Ai ole si vaenga le fia fa fesile yo ana fa mole. Ia o ani ni ole tatu te vai nei tupulanga tala vo. E ye lava nei fa fita le o telefo i se vaenga mai be tasile vaenga e be fa le tala no tele ye tatu wai e fa ina mai le soi force tupulanga tala vo. Ia ona ole atono le soifua malolo ina le mafau ia o to ia wa ito mai e mwhain tano i vaenga ia. Ai o ani ni lu i tau o lea e te sila fiefea ngai nei ma lu i tau o le soifua malolo ina le mafau nei fea ngai ma tātou tupulanga tala vau Samoa, Pasifika. Ai o afo ini vaenga mwhaina tani atu ia i fofo ia. Vaenga pe tutusa ma vaenga ia sa e tā ua e tala noa a mai fai mafutanga i whaafifia ai. O ani si vaenga walanga e tele vaenga ua o le swing o le soifuanga ua mawhai o na whaafsanga i matupulanga i nei vai tau. Ia atau na whainga tai fo inisi taimi o na lātou tali atu ia swinga. Ai po ani whaafita uli po nilu i tau lo whianga i mai lātou tulanga o soifua malolo ina le mawhau whau. A lea fo i la stali mwhaiona o tau avatu ia i lātou. Ia whaftai a mol fesili. O te loa o le mental health po le soifua o tupulanga telefou. O se mata upo wa talentus to singa. Wa telefo i research wa fai ai. E fia i loa atili po a mafuanga o whaafita uli o whianga i ma o tatou tupulanga telefou. Ai me se ata tupulanga Pasifika. Ia mana tua fo i Savelina ile statistika ia po whamaunga o numera whamaumawal nei atu no. I tātou a ia Pasifika o le tele o le whaitau au whai o tātou tangata e to o tele atu lwaenga laiti. Mai le ia tu sala a la ulopo le tolu se fulu ana ilalo o po e lufu lima ana ilalo. Susala e fallinga mai o le tele o le tato au faita wa fai ela aiti tupulanga telefou. Ia e peila o tu singa ia ma research o le fai. Ai fallinga mai o le fafita uria le e tele ina lili fai e ina o tato tupulanga o le mele o le suicide attempt. Mea ia o le whaanoa noa o le mawhauwhauna mana o le e whaao o le te whawhitauri ia po se mea whapea. O le mafuanga o le tele i o mafuanga. Tele mafuanga. I o lo o mela o lo tāua mai i li potima research o le embaua nei lunga o le website le Ministry of Health. O lo o maua i le tele o whawhitauri ma mafuanga. Ai o te pikia lava la le si whawhitauri lea e whaatataula ia i le cultural identity. Ia mantua la a whapea o le to tele o nei o tatou tangata ia le maua i le whaitau a whai o to tele o tatou e laiti. Mai le tōrisi fulu ana i lalo. E fōlinga mai la o le to tele o tatou sa ola mawhanau i fo i nei New Zealand. Tu sala e te imagine la ia nai tamaiti walanga o le la a sau le fale ia o le Samoa ma whaita to tūmanga wha Samoa. Ia la tula i whafoatu le a onga ia po ngā luenga. Ia
o le tu male anga palangi tu sala wa clash nei la ia world view si e lua o te lo o le sina mafuanga le o la confuse le tamaititi ia po fia tonu le mea e tau make sense foi na le o le malama le tatou tu ma le anga i fanua ma mea tau fa Samoa i te tonu le ainga ia e la tu foi fafo e te tau na e perform ma e talanoa ma e behave i le world view al vaenga la o te iloa o se mafuanga le alaina nga ele stress ia mantua o le accept it tono tato ainga o tato tamaiti ia o atu over pe o le ai o vaenga la o e belong over there but inga i o tato tamaiti o le na fana na nei ma feo la nei no le ai o mato o e belong over here ia o le mela na o te ilo o le to tono mo tu singa ma research ia fa maunga nei o lo o afia i foi mai sia mafuanga e pei o le social media ma le abuse mai sinamia a wo piki a mai la le cultural identity le e tau whaapupula atu ai le mafuanga le o lo o afia i tutono li potia au te iloa o le a foi nei o le me o le fofo aia e sau i tutono le ainga o le open o le conversation foi nale ia tala noa malama foi tatou matua ia o te loa ia o tatou ia tatou mai Samoa e sa o malama anga tatou mai tatou Samoa ia e tatou foi na toe tilo ia tau trust like titi i le world view ia malama ina tamaiti ia malama ia pai mai tamaiti o mela le vetu ia le la ave tupe e pai val vela veio ia na pesidi mai le tamaiti na pesidi mai le tamaiti sa mela ave se o ina tupe ia o lungo le malama ia le lola tatou na le pai atua ia tasile a vetu lo mai ia la mai ala stress o le mela na o te iloa o le fofo pitsiliana ona taua o le amata mai tutono le ainga matala noa ma le whanau ia o ma le seala lea mea ma Savelina wa o masane foi tutono le awaunanga o le tele o le stress o naita mai tutono a onga wala mantua o le ngangana lai whaonga i tutono le aonga ia o le ingilisi whaasolo atoa ia le i tutono le aonga ia e ena ista mai te o lai e tau struggle ia ista mai te o lai okay ia mal mele ia tatou o le atua o e te le aonga lo le aonga fai uma mele i o le aonga fatua pawal expectation ele matua o te mana o ia alu le university fai uma mea ia paula la me o lo ta arrive ku le ina ua ia 13 la tata mai titi ala e sa ulo fa mai o ia le utele alu le university ia ele o ilo ele matua po a mata o puia sa o ina mai le ia 7 e alu anga ilunga ia o le silana me o le fesota o le ia o le fesota inga ia malama le ia tamaiti i le mea le mana o ile matua ia malama le ia le matua le mea le mana o tamaiti ia tala noa ma ia ma open le communication o te loa o le fofo pitosiliana na pitosilina taua ia o le amata mai tono o tatou mafutanga i tono o tatou ai Oni le mana ia tele le fautuanga. Ia na i whaia sina tā malolonga pupua mo se i tā sina pese lea ia na toi whaawawe leo le tāta noangai le nei tai au whaftai. Fala he tiwai ia uevanga o lo manongi e iloai oe lo ua lo famo lo la lele I manongi sasala la upele la
ufa solo Samoa olo what you know ela eli matupu ilo ango fie ai oe raula la ufa solo Toi whaatalo whaatu o le vaenga lua nei o le whaatalo noanga pei fo ono tau whaafonga mautou mai moa ma ia o le o taltano noa tuai ma le sunga i a Dr. Ioana Mulipola o se tasi fo i o fo mai o le tau whaamanino i mta upolo soifo malolo ina o le mawhau ia le o taltano noa atu il nei tai au ma o le mwhiontalo noa mai au kilani. O le vaenga ta ua fo i le fia o ieise tala noanga po se whaafesili mata upu po vaenga ia le po ina le faalu po le podcast le te whaia ilinga ngana sa mo mwhiona mo e tangata le so soani mwhaamtalanga mo le so i fo malolo ina le mawhau mwhiona e sau noa tili le vaenga le whaamol mole. Ia, yo e whaftai lava. Ia, o le porkalame le e whaingoa ina o le whaunga ngana podcast o le tuuwha atasia le o se porkalame e tailua vai aso mamaua. Na amata i le aso valo i ulai. Na amata ina tatala le porkalame lea. O le iai o whaamaumaunga ma whaamatalanga e whaatatau lava i le mental health ma mental illness. Ina ia maua ai e le tatou atu nuu ia whaamatalanga e whaatatau i le nei a soifua o le mawhauwhau. O le nei a porkalame ia o na mafua o na mafua mai le tausanga ua lua felua tolu o na le taimina sa whai e lau study, lau research. O ina ana o maua mai ei le lava o whaamatalanga fui le malama o le tatou atu nuu e whaatatau i whaamatalanga o le mental health ma le mental illness. I o le la ana o manatua i loa. Ia wa mantua o le Pasifika e tele ia tunu e se tono o Pasifika. Ia wa tele fo ia whaamatalanga ia ma services ia po au nanga o lo o kavaina ia le Pasifika. Ia wa o manatua ia ona o le ele leila o whaasa moa o toi malam o le o te iloa le whaasa moa o toi iloa le tu ma le tato anganu. O whapea e si leilo lo focus i le tapena
ni whaamatalanga whaapea e whaalauiloa i si o tātou atunu. Ia whaamatalanga e whaatau i le mental health, me le mental illness. O le se mafua anga Savalina, ona i loo unga lue ai to tonu o le mental health. Ona o le tele lavo tangata e au tō wa mai i le auonanga, ona i o tātou tangata. O le mea la lea wo manatu ai. Mai i au suenga ia na whai. O te taula ona a mata ia ni whaamatalanga whaapea e avatu i si o tātou atunu e fuli. Pa wale mea ia iai sau app fo ina le ilau telefoni o le Apple Podcast po le Spotify. Ia po le websites foi. E a foi nei e access ia i le tangata ia na download ai lea o le taimi nei. O loa o i le loa whaalua ona whaalauiloa atu ia le porkalame. Tu sala o le au telenga nei o porkalame o le iai. Ia o le ale soifua o le mafaufau, o le ale ngase o le mafaufau, ia o unga, ia mo na mafuanga, ia whawhewheo na maua ia le mental health, le services tono i nei New Zealand. Ia ma au nanga ese o loa au fia i foi ia le ava malosi ma le mfuala au fasaina. Ia ma nai metotia foi ia e whaonga le tangata awa le va ia le ia olo na ia soifua ma lolo ina o le mafaufau. Ia e foi la se le topic e tala no ina ile le afianga o le migration po le malanga ese mai ma si o tatu atu no i lo soifua ma lolo ina o lo mafaufau. Ia mai si au nanga foi nga le related i le mental health e pela o le counselling o lo e foi le counselor o lo o au fia ai tonu o nei fa tala noanga. O nei fa tala noanga o mai fuli pa wale mea o le download ele tangata i tutono le app ia mai le website foi. O le website la se umo tanu sensa kule le link. Ia o le faunga ngana podcast.buzzsprout.com ia na o le alu tutono o le website nga ia ona mawhaiale na whaafafonga le tatu atunu i foi ne o te loa wha ia episode na wa release atu e maua ta i wha ta i lua vai aso. Ia se taua le Christmas ia o le se tau whainga vai na e a foi ne e tau mawhai e foi na le ia wha malosia le tala noa foi na le tala noa so o i le nei mata upu. Ina ia mawhai e na wha lau tele le sila fia e si o tatu atu no wa i lo wa ia talitonunga. A lava leile sila fia le tatu atu no ia unga mamafuanga ia wa wala e va ai lo soifua maloloina. Ia ai longa o mia le tatu atu no le awaunanga o la awa sila fia e tatu ia va ai o tatu soifua maloloina. Ia ole mafuanga na ole fai ole neia por kalame Savelina. Malo, whaftai o le whaungangana la mwhaia o le ngole na le whaingole por kalame, Ia, o le whaungangana podcast. Ia. Malo, whaftai ia anai o mauna lafo mai leo o le link e mwhai po le vaenga mwhana matof so tai o na download lea whaftai. O awal manei o le maue le ngangana Samoa e mawhai na o le ki lava i na whaanongolongo lea pe matamata i fo. Ia. Malo whaftai ia manea ia mo tau mwhaiona whaafonga mai ia o i lātou fo i o lea lawan to mai i whaongangau masini nei whaatekonolosi ia whailena e maua mai le whaamtalanga ane sunga ia Ioana le vaenga mwhain Fiona e maua ina ia whaas talanoanga ia taimi lawan nei mwhaiona e tango i whaateitai ia manea tele nei tāpenanga wa whai lawa i le tātou ngangana se ifsosoane i lawa i le nei fo i whaafita auli po le nei fo i ngase o loo a afiai tangata soifua. Ia i o lawa i tātou tangata Pasifika ma tangata Samoa. E me se fo i vaenga o leo ta ue mawai le sosoani ma le fofo ia fo i vaenga o whaafitauli. Ia, o nisi vaenga e mawhaiona e saunoa i ai e me se lawa i tono le ainga peona e ta ua tono le ainga. Awani si vaenga mwhaiona e whaasoa mai ai e whaatino lawa i tono le ainga yaso taitasi e mawhai ona
whaataita ia le ainga po o le tangata fo i whai pe ona whaawau le tūlanga le leo lona soifua maloloina i le mawhauwhau, mwhaina e mai eise whautuanga i le vaenga, Ioana? Ia whaafitai lava. O te lo le mea mua lava, o le ia lava le leile le moe, ia po le tō whale le po. Ia wai malama umata tau ale lava leile moe, ia e malama i fo le tae au pe e la wo fia fa misa i le stangata ma le lava le on sai. Ia o le whautuanga lava, ia lava le leile le malolo. Ua mantua foi o le i le tino ai o le tangata i o poi o le taimi e malolo ai o le taimi nai e to recover ai le tino mai le i recover ai le energy ma mea uma o le tino i o le mela nai e tawena lava leile le malolo ia ma o le mea mwhaina whai o le tangata ia o le talanoa e whata ua lava le talanoa o a whape o iese mea o mamafa le mafau o e fo ise mea o lae wa afia ai le moe ia e ma mia lava lo talanoa e talanoa lai se te whaatuatuaina se tangata po o lo tamatina ia po o le uso tuangane ia po le whaonga foi ia le whaifeau o tatou whaifeau ia po se ti lava i tutono le ainga po le matua tausi e ke trustinga e talanoa wa e talanoa ia tusa wa tufa wa ave ese atuai le mea sa mamawhai i le mawhauwhau. I o le sia mea e whaatau i le matau au nanga o le whautuaina le o tangata i le mela le o le tāua o le exercise pena e saunoa e savelina le taimi o muamua o le exercise. Ia o le wamantua poia e alu e te savali, whapela alela e te savali. Ia e la toa e whetau ia tu, le sitangata o le savali, ia poe pe te alu le gym, e la tu e talatala no e le sitangata. Ia o le pe e distract, e le mawhauwhau, o lo alu e te savali e ke associate kwai i le sitangata. Ia ma le sia mea voi lea, o le whaataua o le mea o la e pitu silin tāua le taimi lea. O le mea le tupu nei a tātou, o te ilo foi e maua foi a te au ia. Ia, o mea e tupulwa tausanga lea le wa matano te popole atua, ia le mautino peta te au lia. Ia, po le mea o la wa tea. Le mea o la wa uma. Ia lea o lo popole ia le mawhauwhau. Ia o le mawhaina toi whai ese te fuafuanga wa tea. Ia pa wala mea o le o ina mai o handi le sona na maua mai i mea watea. Ia wha o ngā e toe tapu e ele o langanga i le luma. Ia o mea ele i taitai o mai. Ia o le mea lana e pa wala mea ia se i o atu iai. Ia pa wala mea o a mea mawhain o na e control ina le taimile nei. O a mea pito sili na tāua ia o e le taimile nei mo oe o lo a inga ia ma le whanau. Ia o mea lana e alu i ele wha mua mua. Ia o isi mea. Ia o mea lana ia a whape mawhaina na tu i isi tangata o le a inga po nisi o le whanau ia. Me whaina le e ilo e tātou o le delegate. Ave i lesi tangata na te whaia. E whai sau malo longa awa o lesi mea ia le la tau ave umar tangata to. Ta stia la le tala voi le tātou le whalue lue vai lesi vaenga. O mea ia ta ia ilo te soifua malo loina. Ia o lata mata whaioi nā ta ita. Ia ata mana o e file e mulo ta mawhauwhau. Ia talanoa alu sa vali vali. Ia a whapeo la ia se mea mwhai ele. A whapeo ta male stress. A whapeo ia se mea mwhai na whai tina. Ia talanoa tina. Ia tango e whai ifo lea mea. Ia pol whana ua matua. Ia tango e whai e lea mea. Ia o se mea whapeo na le mea lai mawhai ele tangata na whai. O le sini au tu. Ia maua le to file e mua le mawhauwhau. Ia awane i stress. Wa le stress ia wa le lava leile moe ia o le lava o le moe ia e mawhai e o na whai unga le lei mo le tangata lava ia mai se o le whanau ia ma le ainga moni lei sa o lei tau na ngā lulu e whatasi wa le isi tangata e whiwhia ia e whai umai e whi au mga luenga le ainga ia e umai fōu whai mea ita beo na e tā ua ia ma lava le moe e wan mata tele ile telefoni ma Facebook ia ana ona o le taimi o ani fautuanga muli mwhaiona e saunoa iai i le mamalo le au whaafonga neita e au e mwhai ona tātou tau mawhai e awane i tāwhia tātou mai leanga i e sa ili se whesosoani
Ia pea whaapea wa fie tātou ia whi tāuli wa i te me tātou te whaapea. Ia e tilo mai tangata pepe o i se miu whaale tonu lo mawhau o walo i le au nanga lea. Ia ai e sau whau tuanga i vaenga ia wa i lava le te me tātou te manatu ai whaapea. Ia sa ole lei. Ia o le whau tuanga ia i nei o tātou tangata. Wa mantua o e Savelina ese a levo o le sa'ilinga o le fofo le soifo maloloina. Mantua o le levo mo lau GP. A whape o le mawhai ona treat o e pe mawala fisosoan le GP. Ia o ina la le refer mai ai la i service la le o mai lola i mea mātou i le mental health service. Ia o le whautuanga lava. A whape o wa aia ni suinga. Nai tu suinga foi i le whanau po le ainga po se sila vai lata e te oe. Ia suinga le e whape o wa aia tu wa tau le moe wa whamatangitangi. Wa le nofo le lei. Me suinga wa fou ia oe. Ia ona vave a lea ona sa ili le psosoani. Wa le mele o te experience ina nei i lo unga lua el matanga luenga. E fai mea tu wa e a hoi ne e vava aia tu a whape o ia pise i o tu vai a solea. Se vai a tupole al mele la tup. Ia e paule mea ava aia lole se suinga. Pa mole sa ili lole psosoani. Ia pe ona o fai atu e tala noa i se te patua tuaina. Ia ma lesi mea o le tele i o au nanga fisosoani mo tātou Pasifika. O te iloa i nā ia o tau poriruolo o iaile tae au manino trust. Ia o le service lea mona i o tātou tangata Pasifika. Ia o e ano ai. A whapea fo i o tonu o le au nanga. O le tele na whao ngā isi tangata. Mai isi atunu. Ia au tonu o le au nanga o lo o awhiwhi atua i whesosoani e le ngata mo le tangata le o lo ngase. Ia e maua le whesosoani mo le ainga o le peo le whaataita inga a whape e mai le tangata i tonu o le au nanga. Ia ala e mo o mia se whale lele i no foi le ainga ina ia supporta ia lele i le soifua manui o le mawhauwhau o le mai. Ia e mawhai e le matanga luenga o na link i si service e mawhai e o na maua le whesosoani whapea. O loo whaonga te le isi atunu o ia e tau le mawala vai le tatu atunu o na ole le sa ili o le fufo. O se mea foi lai le ngangana wa o te loa o le silana mea o na ole le malamlama o na i o tatu tangata. O te tonu ai o le mitanga luenga o soifua maloloina o loo iai au nanga e whaatatau i le ngangana. O tātou a whapea e tau te autou wa amai le mitanga luenga. Whaamolmole fesili lava. Whaamolmole o mātou mau te mamo o mia le ngangana ina ia mātou malamalama. Ia malamalama la ia i tala noanga ma le au whainga luenga. A ia malamalama foi le ainga ma le mai. O a fuala au ia la au mai. O walana e le leile a mai o le fuala au na i loa le mai. Ia o le ale au ngai inuai le fuala au le au le ale taime tau na inuai. I le tātou a ngangana. Ia o le Malaysia whautuanga moli wha moli a Savelina. I le tātou wai ai le mental health mal mental illness. O e ia tātou tū maanga nuu fwoi e whaatou file mu e le tātou le mawhauwhau ma le soifua o le tangata. Pe ona o tā ua mua le tilo lea wha le soifua malolo ina i le mental illness mal mental health. E ese mamao ma tātou o le iai o fiso o ta inga lelei mo tātou inga ma tātou siu manga. Ia, o te iloa o le fofona ia i le culture way i le tūmalanga nu wha Samoa. Ia, o te iloa o a whaapea o lae sila fia lava i le tangata ia le fofo e fo ia i le popole o le mawhauwhau ma le atu vale. Ia o te iloa o la e sila fia le tangata i al fofo lona whawhitauli. Ia o le mea lana o la e mo o mia vai al palangi. Ia o la e fo ia tātou fofo ma tātou metotia tātou atunu. Ia e soa lau pule ia se mea o le o to file muai. Ia le mawhauwhau. Ia ma le se mea ia wa tanga ia nei le whaunganga na podcast o lo kawa umatua ia whamatalanga uma ia.
e a foi nei e mawaile ma fa mala mati le isi fa matalanga ia a fa pe e se so ta inga ia o te fia po o te so ta e tu atu la u contact le tato officer e po se ia ni ta le tato atu no ofia maua se fa matalanga ma se fa tal no nga tili le mta upo ia o te fia lava e so ni atu ile so se awala ai faafetai lava mo le avanoa mo le tafaatalitanoaga nei taeao malo faafetai ai ana pe o le vaega mulimuli na le safi fesile atu ai pe a faina pe a te ua mana o mie e se tasi lau numero em fen so tai atu ai monisi faamtalaga ia alia la ua mafai ona e tatala mai le avanoa ia isa taimi ona tuʻatule ia manai foʻi ia e tateli faatofā me failava ona tuʻu mai lau numero i luga ia mo le au faafoga e tusiani ai le numero ia e ni staimi o tu atu e mātou lunga so ta ia tu ai pe a mo mia tele le so soani i lea fo i tu ai whaafitai tele lava i ana mo le po kalame nei tae au. Ia whaafitai lava mo le avanua le uma senda ku le link ia o le e maua umai ka ia o whamatalanga. Ia. Le ia ai manuia lava ngal vengo fianga iai manuia fo i le tautua o lo o whianga iei malausunga i ana i le tātou atunu o mana i o tātou tangata i le tātou iei nei atu no New Zealand ai whaftai ai whaasoifua ia mo nei taimi. Ia, soifua ia, manuia le aso. Whaftai ia, soifua. Ia o le whaatanoanga na malasunga ia Dr. Ioana Mulipola o le vaenga o le mental health pia no tō whaafonga mai iai. Ia, toi mau isi whaatanoanga o tātou pokalame o soifua maloloina i le vai aso fōu a taimi nei soifua. Oh
So every second and fourth Thursday, that's tofi. I le suafa manu maloro tātou alii o Yesu Keriso, e whaatalofa atu ai, i le paia ma le mamalu o si o tātou atunu, whamalo le soifua manuia, malo le langi manuia, whamalo fo i le langi matafi, ia vi ia lava le alofa o le atua o tātou wheloai i mga tau soifua i lona alofa ma lona ngare lei. Ia o tātou porkalame masani e pei ona tātou iai i aso lulu taitasi, i o le moli o le ava. Se i whaise tātou te talo, mātou whaatangi sia lo a nganga pa ia, e te whesoa soani ma whaamatala loto, a o mātou whaasoa ma lo watunuu, ia ua fionga pa ia i le nei tae ao ta mā. Ia whaatonu wholaua ua fionga pa ia i lo mātou wola, a mātou whaasoa whaale anganga i lo whina ngalo, ia atangia ai lo pa ia ma lo siri ese. Aua o se whinaunga. Ai asa saa wha auto le whaimea lo sosia ma lo tamau ainga whaale anganga. Ina ia maua so mātou woso mo le nei aso. Ona o lo suafa Yesu whaola. Ameni. O le tātou tusi whaitau la o le nei aso. O le salamo e se lau tōru sifuru ma le fitu. Salamo e se lau tōru sifuru ma le fitu. O te whaitauina mai le whai upu mua mua, e whaangata i le whai upu e iwa. Salamo se lau tōru sifuru mare fitu, o te whaitauina mai le whai upu mua mua, whaangata i le whai upu e iwa. O a fionga pa ia alo tātou walii, na mātou no nofo i au vai o vai tafe i pāperonia, na whetangisia i lava i mātou, ina ua mātou manatua siona. Wa mātou tautauina, mātou ki tara i lunga o ngā rawa wa iai, a wana ino mai a te i mātou i lea mea o e ta i tai ia i mātou i le tā whianga. Ia mātou pe pese i upo le pese, o i lātou foi na whati ngā mai i a te i mātou, wa ino mai ia oli, wa whapea mai, ia outou pe pese mai i a i mātou ni pese a siona. Pe whape wheo na mātou pe pese le pese ia i ova i le lu ese. Jerusalem mai, a whai e ngalo oe ia tau, ia ngalo lava i lo lima tau matau. A whai u te le manatua oe, ia pipi ia e lo ulau whaiva i lo ngutu, pe a le whaasili Jerusalem mai mea umau te fia iai. Ia o vai, ia e manatu i le whanaunga e toma i aso Jerusalema, na latou whaapea ne ai, ia whaatatiaina, ia o iona whaavai. Le tama whawhine a pāpeloni iai, e whaatafunaina oe, amo ia le whaatatau ia te oe i le tauina e taui mai ai ia te i mātou. Amo ia le tango iau tama mea, mapalasi ia te i lātou i le papa. Whamanuia mai le atua, e ala i le whaitauina o, o lana fionga pa ia ili nik tae au. Ia, ole a. Na o sina whaapa i lava ili tua ele po le background o le tātou tusi. Ia, se i tau whaata le whaapongai o le pese nei. Ole au tū e pei o na sa tātou whaitauina.
o le pese le tangata sulfa. O le pese le tangata pangota. O le pese le polonga. O le pese le nei wana toi wha manatu le tangata whai tau. Le manua wana nafi. Nā te toi wha se le tangata whai tau I se vai o le tangata to I lalo ma le tangata wha salaina. E le whainga tāu na tātou tau mateina pe tau sā ili fo I le na tusi aina le nei tusi. Po le nei pese. O le mea mautinoa lava o se tangata Israelu sai iai le tāwhianga I Papelonia. Muli muli ane. O na ia tusi ai le o le nei pese e whaamanatu ai le onga o le tāwhianga. Ua tātou sā ili mamala malama I le ta oto mai o le tala whaasolo pito Israelu ma mea na tutupu na fuai o na whawhatu whaamamai le nei pese e le nei tangata o le tāwhianga Israelu. Mai lava ia tā vita le tupu na lau I loa I lona matau I le atua na ma fuai o na manu malo ina filio Israelu. Sa whaata oto le polokalame le atua mo Israelu o solo mona e whaua le maru maru. Ioe, o solo mona lava na tusi a ao iai le atua na te whausia ina le maru maru I tutonu o Jerusalema. E lea I lava se isi a ai na sili atu lo na mātango fie pei o Jerusalema. Na avea ai matotonunga le mu o loto ma wha moe o so se tangata Israelu. Sa wha me melo iai o latou loto ona o la latou tapua inga. O se ele fo I sa to fatuai loto o tangata ona o le ele o tapua inga ma lo latou wha pele I lo latou watua. O le upu moni lava o le wha mua ma le wha sili le Israelu o la latou watua ma le malu I Jerusalema. Sa manatu fo I Israelu na o I latou lava e au iai le atua. Tusa pe fai mesese pe angasala. Pe tai o le taui o le fai taanga ma le angasala le tupo Solomona. Na fuai o na vailuaina le malo I lana whanau. Whaoa I Jeroboamo I tu ainga se fulu mapule ai ia Israelu. Pe tai sa tu maupea sa utai ia Rehoboamo. Fai mai na fausia e Jeroboamo povi auro e lua mata pua ia I tutonu o le malu o le atua I Jerusalema. Mafua anga la lea na whaato I laloina ai Israelu e le atua. Ma avea I o se ata la foia. Ua maitawina e tangata sue le tuspa ia e whaapea. A mio le lei masala mo Israelu. Ua whaamanuia iai le atua. Ai a mio le anga ma anga sala. Ua sasa ma whaasala e le atua. Ma tu watu I lima o tangata o nu ese. E whaapea la nisi o whaamaumaunga o le tausanga e fitu lua PC na tu watu ai Israelu I lima o Asuria. Ai whato a taia I e Papelonia sa utai le tausanga lima valuono PC. Whai mai sa le I loa e nepu sa tana le taitai ausilia nepu kanesa ni mea pa ia e o lava I le malu o le fatu o so se Israelu. Na langa I lunga ma avea ai lea no fuanga e whai mawhaupu e ngā maa. O lona winga na o lava I le pa ia na asu I lunga ai ave tangata whaatangata o taua I Papelonia, whai mapango tā, whai mapolonga pule e sea. Lea la e whatu mai ai e le tangata lea sai le tāwhianga le pese lea sa tātou whaitawina I le nei tai ao. Whai mai a o ina malolo mai ngā luenga ma nofo I au vai o vai tafe. O na whetangisi lea ma langi whetari ia I a latou pese. A ma fau fo I fo linga wai ai nei Jerusalema. O na whetangisi ai lava lea ma langi whetari ia I a latou pese. O le pese la le nei ua avea ma se tasi o pese tā ua I tutonu o le tusi pese e pelu. O loo pe pese ai tangata Israelu I tutonu o le malu I Jerusalema yaso nei. Ia, o le atata asu tato pese. E wasa ia I lea vaenga ia ona tu inatu le fisili ia aware fa soa le tato watunu o le nei tu la.
lo le whaafonga le nei tae au. Ia, o le tātou fesili la, ia wasa tātou whaasoa le nei tae au e whaapea. O le a se tā ua o le nei pese. A o le a fo i se fe au o le nei pese. Mana tua, whaailoa mai lo suafa, no whanga o loo e alala ai. Ia mal tātou nu mela te wala au mai ai. Tolu walu lima lua o whātasi. Tolu walu lima lua o whātasi. Tai. Whaftai, ia. Sano mai. Ia. Ia te whatara whatu la sua. La wana le tua. Whatara whatu fwoi la whafoa Samoa. Ma lor se fo mo malangi matafi. O lor whafoa la tunu o mato whalong logo whitarai le tua tusa ma le tusi o whaita wina. Nei tau, e leo se tusi foi o whatuata noinga, o ne foi me tau po whata mai at ne foi e le lewa ona, ma vai atu ona, whaita wina foi ma whau a haile, le winga o mea tupu, i ia vai tau o aulo tato ua mo tato soifua, e po na mai leita o tato mtaupu. E whatau e nei le tātātou mawhau le tua tama, le tua le alu, le tua le ranga pai, o leo o tātou tāpua, ia so uma tātou te ola ai. E langona o mai a tau. O ai temi, e misi au a tau o na whaise rotu. Pe whaise tārsara i le tua, i le tā au pōre a whia foi. Ona uma vavaile i fionga le tua o mai nei tusi ale nei pese. Whamai, a whai ngaro hoi a tau. Ia ngaro rama i lau lima tamatau. Wa o tatou tu tamatau po o tatou lima tamatau. O tatou marosi refa e tatou ngaluenga me tatou te manatu iai. A whamai le tatou mtau po. A whai o te manatua oe. Ia pipi ai lo whaiva i lo utu. A tātou mana tua e atua, ia whapea na tātou. Tui nātu o tātou, la ona mo tātou manatu. I le atua, o le mawai le oa ma le manuia, i le aso ma le aso. Pea na tātou ia nei tae au. Ia nei tae au ma le tātou mtaupu. O sa mtaupu e tāu a tele, i la ona la whatua tua i le atua. Tui nātu ai lau songa, whau pēr tātou mtaupu, whamtata mai lau songa, lo e mau, o whio pai ale, tui la ia mau peso mātou mamra whare hanga, e tu sa whio ale, tu o saunia e lau songa, e ala whangia e tua, whamania e lau songa, whamania voi le tua la whaingalua, ala Jesu, soi fua. Tai tele mo whaasoa le tamai nei tae au o mātango fia lava lau whaasoa ia e tusa o le tātou ma tā upu e pei o na tātou talatala noa i nei tae au ia vi ia le atua ia manuia fuafuanga o le nei aso whaaftai ia la tātou pesele whaatatale nisi o tātou mala au
tua o le tātou fesili e tātou te whaasoa i nei tai au o le a se tāua o le nei pese a o le a fo i se fe au o le nei pese salamo i se lau tōru sifuru ma le fitu mana tua numero telefoni e te wala au mai ai tolu walu lima lua o fatasi whaftai. tai fa fonga anga tatu watunu o le va ngol tai au tatu por kalami ya o tatu fisili to fa mana tu tatu fisili ya o le lava se tau o le nei pese o le fo se fe au mo tatu o lo au mai le pese nei il salamo se la autos por mal fitu mana tu ale numero te mala au mai ai tolu valu lima lua o fatasi Faftai.
whawhai, ta tonu nei vaenga o le tatou porokalame, ia o le ato e tu ina atu lava se ia manoa lava le tasi, a mai aloa ia ona wha mai aloa tatou mata upu, ia e ala i sefe au mo le tatou mo dio le ava nei tai au, tu ina atu lava noa le tasi, mana tua, tolu waru lima, lua o wha tasi, e te wala au mai ai, pe a e fia wha soa le tatou mata upu nei tai au, wha tai. Tai mo le tau no mai. Talofa ia penina le telefoni. Tai mo lo wa noa. Isi foi va test fa so mo salamo wa. Te fa lo mai nei tai au, ma nei le upo le atua. Ia e fofo i ma fau fau ngai. E ma wa mai le nei tai au lava o se tusi tato te o so o ia. Ia e vi ia le li e fo pela na fionga ia so uma lava a. Ia ole te sili wa mai le ase tā ua ma te au ngā, ia po se whi au po i o lo au mai ale nei pese. Ia ire, pese le māsani, ia i tātou e. Pese pea e whaanoa noa, pese pea e fia fia. Ia so mā, wā, mea e o mai ia i tātou. Ia tātou fia fia fea e vivi i le li, pe whaanoa noa le aso, pe fia fia le aso. Ia tautua nā mai tātou, wa le whai mai le salamo le ilumane se lautolu ono. Pa mai tātou vivi i pēr ia Iova, ia tātou vivi i Iova, a wai le nei o ia. A wai whaavavau lava lo nā lofa. Ia o le alofa o le atua. E ti ngā lava le, e loa lava le whatu pese mai le whai upo e li, mua e o le lima. Pe i o lo sa afi ai le whatu pese i o na mawhauwhaunga, pe ato e manatua le nuu na whanau ai. Ia po o le nuu o le atua. Le mea sa ola e ai matupua e ai, o le nuu e manuia. Ia o le nuu e le ngalo ia te ia lo la tau atua sa vivi i maosi ai taulanga. E pe tai o le o iai popoanga. Ia pe o le sa afi e le whatu pese i whai upuna e ono. Tasi o le ono la e pai mai e whaastili lava Yerusalema ia i la tau. Ia o vi inga e ave le atua. O le mea sa afi a fia iai. Pe tai o mai le whai upu e fitu e o le iwa. Ia mana ia o la e pe e tau atu e le whatu pese i le atua. Ia o nuu nei sa pe sa fisosoani e toma le whasalanga le ave o la tau e Papelonia. Ia pe o le e tatalo ai le whatu pese po o la fua ia i le atua. E na ita ia te i la tau. Ia o le atua lava o le atua tau i masui. Ia pe o le o la fua i mawha i loa le whatu pese i le atua. Ia e toma m Papelonia. Ia o nuu saanga le anga i whanaunga Israelu. Le la tau te whaatawhea ina fu le nuu o le atua. Ia ai o se fe auta ua ia mo a uma se mea o ngā o maua mai le nei pese te pe whanoa noa pe fia fia ia tātou lo peo na whaafo i le vi inga i le atua ua lava ne i ngalo le vi inga o le atua a wao mea fo i au mai e le atua ia i tātou i o mea tātou te lava ele a mai e le atua se tofotofonga tātou te le lava o ono a mea uma e ngā lulu e whaatase mea uma pe vo le upo i opu a tātou talia e me leanga e whapefe me le lei e whapefe me leanga. E ngā lulu e fo ia o mea e whawhita aule o mai. E ngā lulu e whaatasi whawhita aule. Ia e muli ane tātou te iloa. Oi, nā lana o mai le mea lea ina ia le lei ei le mea lea. E ngā lulu e whaatasi mea o mai le lei e le whanau a lea tua peo le upo le apostolo Paulo. Ia, o si au lea whaasoa atu e tu sai fo i male salamo, lau tusi nei salamo te sufitu a mai le nei tae au. Ia o le pese whaanoa noa. Te leo tātou te le fia whaalonga te pese whaanoa noa. Tātou te fia tātou le pese e fia ima oli e loto peitai. Ia pese whatu pese foi e kale sia au nai leali. Ia o upuna o le pese pea e fia, pese pea e whaanoa noa. Ia la uma, ia so uma. Ia wao le vi inga e fo i le atua so se mea e o mai. Tātou fia pea ma oli. A wao le alofa o le atua. E le mavae lava lo na alofa mo i tātou tātou ma whaatua iai ia whaaftai lava mo lo ua wanoa whamanuia le atua. Swafa Yesu. Amen.
Malo faftai tele lo fionga le faltua penina tu sai lo sao mo tato mta upu le taiao ia o mata ngo fie lava lau fa soa le fa fonga le tato watunu le taiao ia mau ai se vi inga le tua ia ole a tu watu tasi lava si tato wava noa lea ia mai ia na fa mai le tato mta upu fa malo Leo la fu le mali tai tele ia te ila to o ena na bala au mai e tali le tato fisili ia malo fa tai mo fa so mata ngo fie le nei tai au ia manatu ia na usina to fa fono fa pi ia wal tato mata upu ale nga fa alo o se mata upu o wa fa ngo tangi yao ile sila a mesel fa fonga manatu foi o se mata upu e masani e tatou le au faitau o le tuspa ia ma le au kersiano ia le pese nei e pe ona tatou tala noaina ma faitauina le nei taeao manatua foi o le pese e launga o le pese e launga a o se launga e faamanatu mo so se Israelu ele ngata foi ilea e tāua mo so se tangata. E lata ia ile upu fasa mua fo ilea ua tangi fua vi au ile vao ene li. O le pesel nei, ua na oni whātunga e langi whetali ia i le whānaua a Israelu tutonu o Papelonia. A wale aise au nga, aise a la ua fai ma faupu e ngā maa le nuu o Yerusalema. A ole nei pese foi, o se toi wha manatu mo Israelu. Ia tausi le whea ngainga ma le atua. Jaimi e soli ai le whea ngainga, e o ai Israelu i puapua ngā. O le taua fo le nā, o le la unga le nei pese mo i tātou. O se whe au taua, e le toi avanoa le taimi ale atua. E le toi aise avanoa le taimi ale atua. E te le toi mo o whaalupe o nau mati i le aso le atua. Le ai maua le tātou avanoa e pei o le launga le pese. E tātou titoi ma natu ma toi vava ai whale anganga i le toi a fio mai o le tātou ali. Pei tai a o i le aso, fai mai le pese, e le to yesi avanoa. Ia, alo fangia i le atua, ia, manuia lau whaafonga li nei tae au, i le mata upu e pei o na tātou tala noaina, whaafitai tele mo le whaavanoaina o le nei polkalame, le ofisa whaasala lau, ia la whaise te talo, ia tātou whaai wai. Le atua mamanai,
whaamanuia lo watunuu i le whaasoa i le nei tae au, mātou tatalo, i o mātou langona ina ma o mātou wola ina, whaamanuia lo watunuu o Samoa ma le whainga whiriwhiringa, whaamanuia i le nei whale whaasala lau ma le au nanga, ona o lo lava suafa Yesu whaola wa mātou wole ma tatalo tuai nei. Amene. Amene. So is it? Yeah, the family. So is it? What do you want? Huh? Family. What do you? Yeah, man. Hey, kini ko perguntar, wala na si Miko yung mga ngaoy. O fai pulai nga mea. O le ko ya yo se ano pumo. Le ko fai ya o ipulo o family ay makako.
whaapewhea na ngalo atu oi lewa ai Samoa o le penina o te fia fia i ai O solela susulu mai ma o mana tua ai La u Samoa le nuku o te nofo ai E whaapewhea na ngalo atu oi lewa ai Samoa o le penina o te fia fia i ai Hangi mai se matangi e momoli atu ai Ho ua lo fai la u Samoa matalasi Hangi mai se matangi e momoli atu ai Ho ua lo fai la u Samoa matalasi O aolelea fa'asolosolo la foia o na paolo lona sami iila pe asulungia e le masina pe fa'apefea na ngalo atu oe a ita Samoa o le penina oe o le vasa pasifika Tangi mai se matangi Se momoli atu ai O ua lo fai na u Samoa matalasi Tangi mai se matangi E momoli atu ai O ua lo fai na u Samoa matalasi Matsangofie le afi afi pe asa vali vali Lona la lele ma falling ai filanu ai Pe whaapewhea na ngalo atu alo wingoa Samoa o le penina oe o le vasa loloa Hangi mai se matangi e momoli atu ai O ua lo fai la u Samoa matalasi Hangi mai se matangi e momoli atu ai
manana loto e mama ia maria tali lo mani I mala fia fia Basilio e moe o Yesu le tama beme o le pelle e moni na vale Yesu e na pelle o le alofa ua ese o e fia mai te leva oe e lava oe se tangata ese ua tena oi tua ai e le nusai alofa ai ua iai fo inisi ua rata Fia lova fia mai Yesu o te tau areifo O lau tari na fato E tu baba mama O fili leanga o le leio Maria e le tina paia Talo sia le Yesu mesia Sanata Yosef o e tarasia E o tia o Yesu mamane Sia ita yo mafafa lo fa avalea ia oifuna e mana tuai I lo ulotu o upu asolo mona le poto le alofa o se metinga malingi ai o loi mata la ula tifa o oe o la upenina Awetangi elo mafafa Wata ela wipule tuinana Omo onga ia soa Tafia fatasima oile rosa La mama lea o te wina O leva inga ia folina Manurele ea Seifa alimai La upele monieta fia fa alongo Tala falava le whaupoponga o tala fōu mai le si ufafonga le lau mua mo le ni vaenga o lau hauli.
E ono awala kolosi o loo fuafua e whaia i se awala i Wellington i to tono le vae 2 kilomita e tu sama le 5.5 miliona tā la o le awha ahalu i le whaaleleia o le awala i Thornton Key i se fuafuanga na talanoaina e le pūlenga anu ua Wellington. O nisi o vaenga na o fia i Polkalame a le Let's Get Wellington Moving le ana whaamuta i le amatanga o le tausanga. E tu sa o le tasi te simo le 5 kilomita o le awala e oi atu i lumo le Sky Stadium a tonu e tataona whaia ni kolosi se ono mai le vao Mulgrave Street, Mahat Road o lo o iai le Gun City. E tu sa ai ma whaamaumaunga o fiso fe malanga inga e silia ma le se furutasi afe tangata whai malanga e uia le awala i le aso e tasi ma le tele o pasi. Na maliuse ali i Hawke's Bay lua fitu tausanga le matua mai a fianga o le fulu i le lua vai aso taluai o lo la pata ia e matua o le atalavou le lautele e awana i manatu mama i le fulu. O te arani Anthony Monroe Campbell e tā ua o Uncle Demon e whanau au na uso matua whaafine mai manatua i ona winga tau sa afia. Na maliu Campbell i le lua vai aso taluai i le fale i ni naonina i aso talua na mau i le fulu mana pepesi atu ilo na ainga e tolu i tu ainga o fulu e a afia i tangata o le influenza A, B ma le C. O le A ma le B o vairusi e mafua i le fulu wha avai taimi mai tele lava i le tau malulu. O le aso sana tingai na i Campbell i le fulu ma avea i le fale mai o le aso lua ma le aso lulu na va ai ai le wha atetele i nawa a fianga o le fulu ma i le i umi ai ma liu i le fale ma i le limonia na mafua mai le fulu. Pei ona li potia e fo mai na wha ilo i le fo mai Dr. Bridget Wilson o ila tau i sili ona la matia i le fulu ma le onga o a fianga e a fia i tamai tila iti tangata matutua tina maitanga ila tau e mawainga se ngase tu mau tangata mai vaenga e mo lalalo tupe maua ma se vaenga o tangata Pasifika ma Maori. O le tui o le fulu e amata maua mai laso mua a perila i tau sanga taitasi a o le i amata ina le tau malulu. O le whai o tui pui o le fulu i tau sanga taitasi o le pui ngasini lea mai ia a fianga o le fulu. Ua mali liu se urunga li i matutua mai se muna tula i mai i o taki i le po le aso saa o le afo le lua i le awauli o le aso ngafua na tine i na i le mu e tu sa i mali poti a le TV tasi. O le vai aso nei e te tala aloa ia i ta alonga ale Olimpeka i Pale Farani. Ai na lipotia le tio New Zealand i le tae awana leila. O se tasi o le au ta aloa au se talia, ua ulua i wha amaunia le COVID-19 ma ua wha anofo e sea. O le Olimpeka i Farani, o ta alonga mua i al Olimpeka ua whaia talo le COVID-19. O le Olimpeka i le lua afe lua se fulu, le ana toi tolo i le isi tausanga ona o le COVID, ma sa telea i a inga matula fono mo le puipuinga masale ai ni tangata mata. Ua whaalawailoa le maaloni suinga i le pili e toi whaawhi mai ai charter schools po o a onga whaatuma o ti ai fesosoani le maalo e whaatupe a o toi lua aso tapunia manatu mawhinangalo whaalia e winga i lea pili tau whaawhi. O le po o le aso tofi na tatau na tapunia ai talosanga mo le tula fono tau whaofi ai ua lipotia le tio New Zealand e ono toi whaaupopo lea taimi na whaalia le minista langolango a onga David Seymour ua maalilie le kapeneta e whaia se teuteunga e tau fia ai unio whaia onga mai le amataina o ni fe whaataua inga tu whaatasi mo tangata whaingaluenga po whaia onga o charter schools. O ia teuteunga i le pili o le ama whaia i foi o na maua e charter schools a wanoa whaapitoa o lo o maua e a onga le malo e iai whaia onga puna oa maa o onga whaate konolosi. Na ta ua le Berestini o le PPTA Chris Abercrombie o lo o taumawhai malosi le malo e toi whaia se whaataita inga e manino lava e lea o ngā. E whaitau miliona tā lātu pia tangata New Zealand o lo whaalu i le pay wave i tau sangata i tasi. Po o le tupe le whaupopo pe a whaonga aina pe patala tupe po o le pay wave card pe ona whaalia e le komisi mo pisinisi. E nao se vaenga o le tasi piliona tā lai le tausanga e whaalu a tangata New Zealand i tutongi mo isi tau whaupopo i Mastercards ma Visa.
Na whaalia le komisi o le tutongi whaupopo e 2% e whaonga ai le pay wave e matua mawalunga lava ma o loo iai se fuafuanga e whaititia ia pili whaupopo. O loo whautua ina tangata whaatau a whai e te whaonga ina se debit card o le ali ai se tutongi whaupopo ai tau mawhai e awane i pay wave i whale o loa mapisinisi e sili atu ma le 2% a lato pasene tului. E tusama le 5 selau a inga i nui tua o Hawke's Bay o loo whiangai ma le 5 utonu mo le lumanai o na ua whaalia o ngā ina le matanga luenga o a onga le tautua pasi e ave ai whanau i a onga. O nisi o mātua na tutulu o na o le tau mawhai e mawhauwhau pe te tau ona o ngā atua lato whanau i le whale mo le lumanai. E ono sifuru i le fitu sifuru kilomita le mama o le whaimalanga le pasi aso uma e piki ina tamaiti a onga ma toi moli pe atu ua le a onga. O nisi o awhianga mai le whaiti tio tupe whaalu a le matanga luenga pei ona lipotia. Ua solo ia le pāleni o le nono ngā tupe a se tinai se kamupani whaatau taawale au kilani mo lana nono ngā tupe na whai e whaatau wailana taawale fou i le mai ai o whina ngā le tina ma le kamupani whaatau taawale na whaasea le tina i le Financial Services Complaints Limited o se au au nanga e suesue na mata uputau tupe e wheangai ma whaafita auli i le vāo tangata whaatau ma pisinisi e whai ai nono ngā tupe sa whaafiso ta i le tina le whale taawale ina uaia ai le taawale e mana o iai i lunga le initaneti, ma e tu lama le afale mamao luna fale, ma le fale taawale. Na tali iai se tasi o le au whainga luenga, e whaapea e mawhaiona piki na mai i la uamana na tamatene e sila ma whaataitai le taawale. Sa iai manato le tina e mawhaiona toi momoli la ua i le fale i le taimina umai o na whaataitai le taawale fau peitai. Na whaailoa ia i le kamupani, e paule awala e mawhai ai ona toe fo'i ilo na ainga o le whaatawa le taawale fou e o ai. Na whaalia le tinai la na whaasea, na tu inatu se pepa e winga i le whaatawina o le taawale, ma tu inatu ni pepa e saini, mo se nono ngā tupe awa le taawale fou. Na iai ni whaafita auli na awhia i le tina i le mawhai o na tongitongi o le aita lafu. Moli maule tina na una ia malosi o ia e whaatau le taawale, ma ele isiaki ina fo'i pena te ngā whatia o na tongitongi, ele i whaailoa ina atu fo'i pasene tului a le kamupani. Ua toi solo ia umale pāleni o le nononga tupe le tina ina ua mai a suesuenga. Ua whautua ina le kamupani wa alele ale New Zealand tangata o lo fuafua e whaimalanga i nau mea matoi fo i mai ina ia tau fia se ia o oile o ngā tutono o te sema. Ona o lele mautonu ma whaafita auli o lo ofeanga i pea ma New Caledonia i se whamatalanga i le asonga fua na ta ua ele New Zealand ua whaalea o ngā ina le tele o whainga malanga mai au kilani i nau mea ona o le popole i le saunga le mua o le pāsese. Ua whaatuputupula ia le whaongaanga o fuala au whaasaina i tutono New Zealand. Ua whaaluina i le whaitau miliona tā la tupe le atunuu i le vaiaso o na wa awhianga lau tele. O pitonuu mai tutono New Zealand se iwanga na ai Waikato. Ua whaamawina le si itia i lunga o le whaongaanga o le aisa po le meth. Si itia fo ile numero tangata e tangofia le cocaine. E se fulu fitu te sima le 5 kilokalama o le methamphetamine e whaonga e tangata i le vaiaso. Tolu te sima le 3 kilokalama cocaine e tusai ma whaamaumaunga foa leo. O le whaongaanga o vaila au mafuala au whaasaina o lo ofua ma mataituina e ala i le sua vaila foai. Na whaailoa le leo suesue tem chao le pule o le au nanga leo e suesue ina mata uputau i fuala au whaasaina. E whainga tau na whaailoa tonu le mafua anga o le sitia o lea fuai numera. E se fulu iwa te sima le 5 miliona tā la le taua o whaai o lo whaalo e tangata New Zealand i le vaiaso mo le methamphetamine. Tala fōwia mai le si ufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le awauli. Whatalofa lo tātua tunu o le asa fōua fō ina le tue wha o popore se soiti fōma se ola e le neiso onga o tala fō mai Samoa o simai e le whaafonga. Na whaaruina ni se sui o mtanga ruenga o leo se i tu lai le asoana na whi lātou te si o miai
se ia ua whaamawina i le ato le sunga i le satini sue ia Beniamina Perite, pa te sei ma teufunga la au ma upu whaamawhanawhana, a ve o se tūla e fifi le mū, e mana tunatu wa manatua i le mtanga ruenga, le tautua whaamaoni o le nei fo i tamari i o le atunu, i le mtanga ruenga o leo leo. Na whailua le komisina o mtanga ruenga o leo leo, o pa aulongo i Tino Filippo, e iei whaamnuianga wa sauni le mtanga ruenga tu inatu ia Perite pei fo i o nei isi le fia, o le si tia i leo lona tūlanga i ngā ruenga te tono le mtanga ruenga, mai whae e aloa i inatu ia tia, i teimi masani e tue whaatūlanga i tūlanga tofi, ma tofi ngā fau. O mai a fo o na filifili o ia, o se tasi o sui mai le mtanga ruenga leo leo i Samoa, e malanga i ngā lue mo le pui pui ngā le saunga le mu o malo au whaatasi, ma o le fo i tūla i whaaloa lo mtanga ruenga mo Perite, na vaita wina i malefe au wha ma whanawhana ma whaalo tutele, mai i le sui komisino mtanga ruenga leo leo le te kuki, e le ngata mo sui uma o le mtanga ruenga leo leo Samoa, ai whapena foi le ahinga whavau vau. Ua saunoa le fionga le komisino mtanga ruenga leo leo a wa pa aulongo i Tino Filippo, e le whaamaunia i a whaamtalanga wa sala lau solo i lungo pengta whailangi, o whala au whaasaina po le aisa, le mafu ango whaala velave lua i antula i mai fasito uta, e au fie malmaliu al satini a siasi, ia Beniamina Perite. Ole o mtaupu le mtaupu e mafu mai sauanga i tonu a inga, o le vā o le ua masalumia ni, ia malona to olua. O mtaupu la le sa tu la i mai le po le asosa, mana masalumia ia le wha o le ua puina me le o le wha o e fo i manu o i se tasi fo i o li i sa wha pia ona masalumia. O lo ua no nofo malona whalitua. O le tūlanga le nā sālai on talia tuile leo le fiafina o le asa. Ia ma na toe whaase e mai ia leo le pōrna ona o lewa le fiafi. Ia mwhape lona tāpe nā tū le tae o nafi. Vaenga le mātou paule i whaleolo sa talia tuile le pōrna le sa. Ia ena malama loa le tae o nafi. Whaase e mai lona tā upu i lau fiso leo pia. Le ana mafu ai. On talia tu ia leo i pia e anga i tūlanga fo i nofuanga sa tupu mai whaulawe le pōrna le sa. O le awa uli o le aswana nafi na mōli mawina i au telefou, le tele o ta avale malu le malo e se osa whainga, na anga e toi le fio anga o fasito uta, e sa ili mapu e mai le sunga po le tamaya mua au po kaki, le na whailo le sunga au pa au, o ia lea, o lo masalumia, o le tamafo i le fau i tūlanga le sori ngā tūla fono, e le ngata e le o se tangata e fau il to ese, ai tele sori tūla fono no mōri ai, e awhi ai ma marijuana. Wa toi whaawau mō le isi tōru tau sanga le tautua wha o fisa sili, le fionga ia fui mono tau maneke whaato ia le manu tu funga shroaka, mō le pulenga o le swaba ia le atanu. O le mai ai na toi lau li liwe ka peneta le tūlanga tofi, e na ua mai a le no fwa inga tolu tu sanga, ma toi wha amao nia ai le wha awopea lona tiute. O le whato atasi le no wha inga wa se le fionga fui mono i le ofisa silio le fo i pulenga, e pei o na amata mai el tau sanga rua whelua se fulmalitasi. O le fionga fui mono na amata mai lona o langa o ina i le malisi mulivai, wha awa watu il sangato Iosefo i le fua, ma anga i atua i se tasi universitei au kilani ni usila, ma whau umai e le tikeri e vahenga tau insinia. Na whailua se tasi o le company wa anele le Talofa Airways, o lo umia sa o loto e se lungali whaipisi nesi Samoa, o le whalewelave lentu le mai se tasi o lato wa alele, e na wanga i ane tūlau ele se tasi o le whainga malanga na malanga tuai i whaleolo, a nga i le territory Amerika Samoa. O le teimi na te tala ele paupito i lumo le wa alele molo na tūlau ele, na le mawhai o na matala i lalo, le mato a maua mulmuliane,
O le pa o le vaalele se i tulou. Na vea mawai ngai la vea ai le matala i lalo le pa o le vaalele. Mai na tau mawhai i lo le pailante mai tonga ua leva o na ngalue o se pailante si nia i tutono le atunu. E tu wifo i le mu i lano le vaalele ma faa se i le pito i luma i le tino le vaalele. Na whaaftaia le toa o lea fo i tamari o le atunu na whaafoina le vaalele. Le lea iu se whaarulabe na tula i mai pe ma waise soifua o le pasese toa fitu ma le ave vaalele toa valu iai i la tou. E na o tu ma le saonga le mu. Na pua ina fo i le ununga li i le nei ni ata matu ina lungo peng ta wha i langi. Ma momoli e le lato whaaftai i le tua. E na o saonga le mua lato wola. Se mea manua tula i mai se whaalawe lave. O tala i o ngā te tono le neiva yaso, manuia tele lo tātua tino, whasoi foia.
matenei Wha mea tai tai le ato Malau tatalo Ia toe ta whaso fina ngalo Pe o le tau tai Fo lau E tau mai tau ta whenga le au Ina ne i o mao I le malu o le tai tai au E wini manatu whaau li uli tō A o le alofa ua whau malo E tau whono E le mapu i le ao male po Nai a me ta foa whai wha a tauto Mate ngata i si o nei loto Au e le alofa Ua sua mali e ai mea o ona Au e le alofa Ua sua mali e ai mea o ona O te le whaatau Matatau ina funau so manatu O polene i lape O ua whatia i le papau Ai o te ai uli pea ma o no sai E ai o se aso au mai o se tani So alo whaanga A vea ma o asilo ua nganga E uini manatu whauli uli tō A ole alofa ua whau malo E tau whono E le mapu i le ao male po Nai au me ta whoa whai wha a ta oto Mate ngata i si o nei loto Au e le polonga A ta fia mapu i so alofa Manatu whauli uli tō A ole alofa ua whau malo E tau whono E le mapu i le ao male po Nai au me ta whoa whai wha a ta oto Mate ngata i si o nei loto Au e le alofa Ua sua mali e ai mea o Au e le polonga A ta fia mapu i so alofa Au e le polonga A ta fia mapu i so alofa E te le I tawi mai na e awhisi I te nei Ma e sa mai Na ngalo mea maule ne lanu langi Ai o lo vai vai Sa o sa ili se e lo famoni E le I tali mai Loi mata malingi mafutanga se malonganga
Yesu o te tau tino o te mawhai Taimi o te vai vai ai E musu musu mai lo te tau mawhai Yesu o ia o te malosi ai Tulai mai o si o uola vai vai E saunga lehu i a o lo umatai O te malu ai I whaingata e o mai So mai le sami o fita Le ai maso Fefe o na tinga O lana tausi mai O te mautino o te olai O lana tausi mai O te mautino o te olai La vai fai ngata Le ola na nei ma ona bua puna Ai o te tu ma apa tu ya Yesu Pe angi mai afa O le nei la lolangi ma ona tinga Yesu o te maua le file mu I mai o si o uola mai vai E saunga lemu I a o lo umatai O te malu ai I whaingata e o mai So mai le sami o fita Le ai maso Fefe o na tinga O lana tau si mai Mautino te olai O si o uola vai vai E saunga lemu I a o lo umatai O te malu ai I whaingata e o mai So mai le sami o fita Le ai maso Fefe o na tinga O lana tau si mai O te mautino o te olai O lana tau si mai O te mautino o te olai O lana tau si mai O te mautino o te olai Samoa Tona o loufa avae o na oia e tali mai o puanga uana oia e tali mai o whaingata uana oia e tali mai o puanga Lema
ua iai se kasi ua sia o e lo au. A whai sunga wa e musu whai mai o sau. Ua tui a lo whatu i nei mautala wa tutupu. Tautala mai lo ulo toro ma whauwha. E moni o le tawha i ngā ua le taula. Olo ua lo whaia te oe. Ola ula me pao oe o lo uwha moe moe. Aele ai o se mea o te mawhai. Pe a whai suma ua e muli tua mai. Ele uma olo ua lo whaia te oe. Ola ula me pao oe o lo wha moe moe. Aele ai o se mea o te mawhai. Te a whai suma ua e mui tua mai. Whai sunga wa e musu whai mai o sau. Ua tui a lo whatu i nei mautala wa tutupu. Tautala mai lo ulo toro ma whauwha. E moni o le tawha i ngā ua le taula. Whai sunga wa e musu whai mai o sau. Ua tui a lo whatu i nei mautala wa tutupu. Tautala mai lo ulo toro ma whauwha. E moni o le tawha i ngā ua le taula. E moni o le tawha i ngā ua le taula. E moni o le tawha i ngā
lifetime and wake up never be the man that you wanna be, the man that you need to be as perfect as you want. Just tell me how to be, 'cause this is my dream. I'll be whatever you want. I'll be your Prince Charming with the world full of charms. So if you're feeling cold, I'll hold you in my arms. I'll cherish your heart and keep it unharmed. And I don't care what people have to say. Every second, every minute, every hour, every day. Yeah, you be, baby girl, forever will stay. Only trouble is I'm dreaming my life away. And I don't mind, as long as I'm with you. I do anything just to call you my boo. Even if dreaming is all I have to do. But I know one day this dream will come true. Le mavanse moye, manatu ya oye, una oye lo uloto, oh mamo oloto, via mafuta ma oele wo, ta umai poa ulepo mai ua mafuai, lo le kia mai, la miti una oe esi, dream dream dream, ami ea ta umai e boni uena oa uesi, la miti una oe esi, dream dream dream, ami ea ta umai e boni uena oa uesi. Talia maya itanei, Talia maya itanei, o uinga vaungata, uinga masesei, fulitu ai leleanga, ai faasang ai lelele, Talia maya itanei, Talia maya itanei, o uinga vaungata, uinga masese, uhe fulitu ai leleanga, ai faasang ai lelele, lo utamai ua o salamu, ua o salamu, ua masalaya e faamangalo, ona paulea ola utatalo, lo utamai ua o salamo, talia maya itanei, talia maya itanei, o uinga vaungata, uinga masesei, fulitu ai leleanga, e faasang ai lelele, talia maya itanei, talia maya itanei, o uinga vaungata, uinga masese, uhe fulitu ai leleanga, ai faasang ai lelele, lo utamai ua o salamu, ua o salamu, ua masalaya e faamangalo, ona paulea ola utatalo, lo utamai ua o salamo. Sit down, my little
Taloflava. Olha essa suile pizza kako peste wasi. La ulima le manga sawia. Taleo tele mai le piano. Wa uma ole siva fa malo. A ole peste e mamoli ai lo fa anga. Si si vai malau ba anga. E mila mali ele foloa. Le siva mai Europa. Ba alele ai o mafutanga. Waleva on the vala. Kita leo tele mai le piano. Wa uma ole siva fa malo. A ole dese e mamoli ai lo fa anga. Si si vai malau ba anga. E milo mali ele fuloa. Le siva mai Europa. Ba alele ai o mafutanga. Waleva on the vala. Wosi. Ele au ngale siba ile au mosi. Efe aina iai foi. Wosi. Ifa angoi lelei ai awale fosi. Amai lau kenge so wosi. Toi fa malo to tanto tu non nei temi o le uli le uto si fulu minuto to ne tano li tu lai tasi yele manatu io lo fa no file muina yele malo tanto tu I fa fi fianga su fi floia la wala lo si fo lo muy Wellington ile ne ya uli o ini so va lo fa le tanto fi se le temi ya manatu o lo manu ya lava singa io vai inga fo la uli o lo fianga mo tanto tu tali tu lai tasi to lo tanto proclame lungo tanto frequency e fa o pia tanto fa fianga si floi si pa ili tu la lua ile auri nei fa tai ya ma fu mai tanto tu nei fu leva no ya e a so fu ma lui pu ngal finalo tanto tu ya ono fa le tonu da o nanga nei yaso fa mangalo mai le tu si fongo lo mo mai lava di tao ya se yo mai fu le timo la uli ya ma tu te fa ma lu watu il manatu tato tu fino te masani li tu la fitu la so atao a mo le temi fa o perta o si fongo lo mo si pa ili tu la lua I lungo le tanto apio folinga lungo le tanto YouTube lungo le tanto api fa longo mo le nia solo fa ftai so I fu mai manuia wosi ifa angoi lelei ai awale fosi amai lau kenge so wosi Tau au, anga vale betu matau. Musu watu ila natalinga, wafai so ainga. Ioi ai ua matete a, e avile tu maloa. Ai a umaloa ona tasi siba, vai se taso la anga. Awe, tu lo lima lunga lona tau au, anga vale betu matau. Musu watu ila natalinga wafai so ainga Iwe ai ua matete a e avile tu maloa Ai a umaloa ona tasi siva vai se taso la anga Wosi ele au ngale siba ile au mosi efe aina iai foi wosi ifa angoi lelei ai awale fosi amai lau kenge so wosi ifa angoi lelei ai awale fosi amai lau si pea so wosi ifa angoi lelei ai awale fosi
Amai le photocopy so uosi Ipa angoi le lei ai aua le fosi Amai le pogi sa so uosi Fatu santo to lime Ia fuaini aso ete Fai mauto fanga io na paulo Ile vevela ole mangoto Le matina se susumu mai Se sulungi ai la ai Ila upele pofea oyai Mau ai se mufumu mai Oh, I'm not
Sanai le to apa o pe a o
ya hai te fia ma ai yo fofonga tu ta simai manongi ese pu ina mai ele tonga pa ao a lo manongi wa pa ana na we sa ole va ve ao Ole alla le o tu sina le tele o ta ama na yo falling tau sa pia so o se ta asi ele tio fo ile to a failo na na ta I se manuti aisa au mau ai ana mua wanga to
le tuau me sina awane I whangalo E mea I lava o sol popole Mamulu mea I le wha mole mole O wha vai na o lo ua tunu awa e te popole O whea ma whea e te alui ai Na o sanua e lasi I lawa ai Lo atunu pelele na o whana wai O whea ma whea e te alui ai Na o sanua e lasi I lawa ai Lo atunu pelele na o whana wai Lo atunu pelele na o whana wai O whea ma whea e te alui ai Na o sanua e lasi I lawa ai Lo atunu pelele na o whana wai O whea ma whea e te alui ai Na o sanua e lasi I lawa ai Lo atunu pelele na o whana wai Lo atunu pelele na o whana wai O whea ma
Fai mai a se tala e fama
tanga e fusi ai o e mau le neo langa o le la au le fuanga le fausia e le faula e mau belle fe au fani li sao lo tunga o le alufa e onu sai be au mai o vai ngata ma pua bunga o le alufa fa vai le tua e le o le tupe o le o au le fia o le la au le fuanga le fausia e le faula e mau belle fe au fani li sao lo tunga o le alufa e fa mangalo le tasi awa lo tawi e mai le langi ole alufa e fa bale ole ne ulanga e le tuma pe le tafi vai tafi le fausia e le faula e mau belle fe au fani li sao lo tunga o le alufa
Ia fia faia ilo uloto ilo ua tua O mangoto ai le inga fo ai ala le mafua Lo ufa a moe moe inga wana u oe lava Te wha a tau taia ine ilia ina ilia la Le tale ni le ua foa ina Ua o se pepe tui lo ulima U te sapasa pai male wha a mauni Le musika lava ulo ule tuafi Te fia whaafutai La o tau lango lango iso utau mawhai Le wha moe moe le nei ua tangia mai O sa utau tua ko i lea o te au au mai Le tale ni le nei ua foa ina Ua o se pepe tui lo ulima U te sapasa pai male wha a mauni Le musika lava ulo ule tuafi Tell me about them good old days. Sometimes it feels like this world's gone crazy. Grandpa, take me back to yesterday, when the line between right and wrong didn't seem so hazy. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Grandpa, everything is changing fast. We call it progress, but I just don't know. And Grandpa, let's wander back into the past and paint me the picture of long ago. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come what may? Was a promise really something people kept, not just something they would say? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, whoa, Grandpa, tell me about them good old days.
say. Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, oh, Grandpa, tell me about them good old days. Did lovers really fall in love to stay and stand beside each other come one day? Was a promise really something people get, not just something they would say and then forget? Did families really bow their heads to pray? Did daddies really never go away? Whoa, oh, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, oh, Grandpa, tell me about them good old days. Whoa, oh, Grandpa, tell me about them good old days. Yes, sir. Bring this one for the most high there to Emmanuel. Listen up now. Light in the piece of fire them feather, you know. No. Because I'm the king, because I'm the king, because I'm the king. Malolo mangithatha misuama oe Faisina malolo ngaiwa efi moe Na e alu ai lea maseoso E fa afia fia ai lau loto Ma maole malanga masalo ai wa e ngalala Oi ai baila awilunga ole lau lau Afai wa masoe oe a o e sau O te tia whaata i tai E wha ape o se tine fo mai I ni tanga tu tinga pe a o e tinga ina Yeah, howdy man Wha alo alo Tani mai a isi o mana o Ele ai se tili I e wha pe o te tau wha pili Tau futau malanga lea ilisiva Laki o se tasine te whaia o e mona ainga Funga fia fia ai onga fo I e te whaamisa Tusi mai ai alo lima Ona longo leo ta ainga Uni ua fia wha ai oi poina Here we go now, I miss it
sa mai whaalua. La a e lupa toi la a e tua whakasa o rau papatua. O sa vai kasi whaaka a milo milo, marue rue mai no tino, awe ka ino. Tamora i o pui mananga, mato mai kau manava. Si o lima i lea, marue rue mai whaapea. Sabali fua fua i no matua, la a i upa whaanua. Tau tau angavale, tau tau angavale, oka oka no whai mea mate.
Te no foto ata silaba pea Monea lo fa monilea
All